Маша доагӀаш массанена вай вӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда. Вай къаман накъа долча тайпара, вай къаман гӀулакх метталоаттаде долча тайпара дӀадаха, вай гӀулакх хьаллаца Дала аьттув боаккхалба вайна. Ер къаман йоазонхо аргда аз, Коазой Аюп Ӏийса ва. Ӏийса ший Ангушт ваьха, Ангуштара хьаваьнна ва. Вай Сибре дӀахьийта, 1944-ча шера цигара цӀадаьхкачул тӀехьагӀа денз хьа укхаза ТӀой-Юрта вахаш ва Ӏийса. Ӏийсас лелабаь никъ, бакъда аьлча, цхьаццанена шоана ховргда, хала никъ лелабаь, дукхача халача хӀаман чакхваьннав Ӏийса. Цхьацца Ӏаьдало, къаман гӀулакх бахьан долаш, ший къаман эшаш дола хӀама хьаллаца, цунна дӀатӀехьавала, къаман цхьа дикадар дергда-кх аз аьнна уйла хилар бахьан долаш, лаьца-лаьца бехк боацаш чу а велла, Ӏийса иштта хьоашалнаькъан ядре хиннав из, Ӏаьла йоазонхо хиннав из, дикка байтанча хиннав. Ер шиъ цхьана баьхкаб цун дийца. Цигара араваьнна ший цӀавеначул тӀехьагӀа дӀаволавенна Ӏийсас ший цӀагӀа вагӀаш иштта цхьаккха балха ваха Ӏаьдало моттиг бокъо ца луш, хьалха ер Россе хьалха вай хинна лаьтта долаш дола коммунистически Ӏаьдал дохалца, иштта кхийстав. Цул тӀехьагӀа Ӏийсас дукха болх баьб, дукха къа а хьийгад, лоацца аьлча, из аз сона бакъдар аьлча, Ӏийсайх шийх къаман турпал хет, хӀана аьлча Ӏийса цу мел долча хӀаман чакхваьннав ше. ТӀаккха цхьайолча хана хеталу, из къаман турпал аьнна, тӀехьагӀа Ӏийсайх язде саг хургвий хьогӀ, оттаргвий хьогӀ аьнна. Дала аьннадале, из гучахургва, аьлча, Дала сага бекхам боацаш хӀама дутаргдац аьнна ма дий. ТӀаккха лоацца аьлча, иштта тахан вай укхаза дергдар фуд, массане мел чӀоагӀа шийна кӀезига хой, шийна ховр мукъагӀа, воаш чухьнахьа цхьа оамал йоал вай гӀалгӀаех, Ӏеха ду вай воашаш, сона гӀалгӀай мотт хац яхаш. Из уйла чура кхесса дӀа а яьккха, массане гӀалгӀай мотт бувцаргба вай тахан, Дала аьннадале, гӀалгӀай мотт бувца, гӀалгӀай мотт боаржабе вӀашагӀкхийтта вай, гӀалгӀай мотт хӀаране ха а хов, хӀана аьлча вай ноаной, дай гӀалгӀай ба, вай синош дий, уж Ӏеха ду вай воашаш, хац яхаш. Вай кӀезига бувца доладенначул тӀехьагӀа вайна из ховрг хьагучадоал, дешаш харцахьа дувце, уж хьаметтадоагӀаргда, Дала аьннадале. Из да вай цхьаъ хьалхара дар. ШоллагӀа вай дувцаргда, Ӏийсайна дош лургда вай, укхо ший из роман фу бахьан долаш дӀадоладер, деррига а цу къаман турпал яхача кхолламах лаьца Ӏийсас хьадувцаргда, Дала аьннадале, ше из фу бахьан долаш яздаьд, дукхагӀа ше цу тӀа яздаьр фуд. ДӀахо кхы а романаш ма дий Ӏийса яздаьр. Ӏийсас 18 книжка яздаьд, из доацаш тӀаккха. ДӀахо зӀамагӀа дола 40 книжкаш доацаш. Цхьацца Ӏомаргаш, хьехаргаш да укхун яздаь, дукха брошюркаш да вай царах. Уж доацаш 18 доккха книжка да укхун. ТӀаккха царех лаьца кхы дӀахо а шоай нагахьа санна хаттар шун хуле, Ӏийсайга укх къаман турпал яхача романа тӀара хаттараш дийша нах ма бий вайна юкъе. Цу тӀара хаттар лургда вай Ӏийсайга, цкъа ер йисте ваьчул тӀехьагӀа. ТӀаккха Ӏийса иштта лоацца, тхона бакъахьа хетар, кӀезига Ӏайха лелабаьча вахара наькъах, къаьстта хьа белгала вахара никъ, Ӏа хьабена болаш бола никъ уйла йичул тӀехьагӀа хьажача, хьа йоазош дийшача хьогаш доагӀа, Ӏайха леладаь долаш дола хӀама, из дий хьона ца дисийта, Ӏайха укх дунен тӀа йоаккхаш йола ха зехьа хургйоацаш Ӏа баь болх из болга, дӀахо наха цхьа хӀама дусдалар аьнна хеташ, из уйла хьакхетаде лаьттарг. ТӀаккха из хӀама, цох дӀахо къаьстта цу тӀа гӀолла укх Ахьмадах яздаьча романа хьатӀаваьнна, иштта цох Ӏа къамаьл дувцаргда ловр тхо. Нагахьа санна хьа къамаьла юкъе шоай хаттар хуле шун нагахьа санна, хийца вай из керда хӀама юкъе дала дезаш ма дий, дика хӀама хьаэца деза вай. Вай хинна дац кулг хьалъайдеш, деце а дика хӀама хьаэца деза саго, Ӏомаде ма дезий, из бахьан вай нагахьа санна хаттар хуле Ӏийсайга, кулг хьалъайдаь, вай вӀаший кийрдан хургдоацаш, тӀаккха дош лургда, Ӏийсайга хаттар луш, иштта дӀахьоргья вай тахан вай кхетаче вӀашагӀкхетар. Иштта хьалъяза вай Ӏийса, дӀадувда тхо. Дика да. بسم الله الرحمن الرحيم. Цхьа новкъост ва са Овшанаькъан Ӏаьла яхаш. Цо вал цхьа хӀама хӀанз укхо со хоасташ тайпара къамаьл дийцаш, ах бакъдарий доккха хӀама да из. Из мо ах бакъдарий доккха хӀама да. ТӀаккха Ӏийса, со вицвалар, е дӀабӀайттий. Ер да из, Амат, ер да укх книжкан къаман турпал, Хушбаров Ахьмад, Хушбарнаькъан Ахьмад. Иштта укх тайпара да шоана. Дика да, бе долаш да ер. Ну, вахара наькъа лоацца аргда аз. 38-гӀча шера 12-гӀча августе Онгушта ваьв. Со вижа илла Менги хӀанз а дагабоагӀа сона из. Вай Ӏодугаш цу 6 шу дар. Из Менги дагабоагӀа сона. Дахчах баь Менги бар тха дас. Тха да чӀоагӀа дахчан пхьарг вар, Ӏаламат ял хоза баь. ТӀаккха хӀанз цу суртал кӀезига доккха долаш, цаӀ дӀаьха долаш, кор доаллар са Менги хи. Кора со арахьежача, нийсса мехка лоам лакхе да уллар, иштта лакхе. Прометеева гора. Лакхе да уллар. ТӀаккха тха даь-нана, тха да-нанас чӀоагӀа дувцар цу Пхьарматах лаьца. Пхьармат гӀалгӀай турпал хиннав оалар. Кераста джинаш цӀий я, жай я, цӀий я, жай я. ДӀа а дихьа, адамагара дӀа а даьккха, хьагӀар чуделлад оалар дӀа а байна. ТхьамагӀа тоӀадаь, шоай жиний тхьамагӀа тоӀадаь. Цхьа оалам бар-кх из бувцаш. ТӀаккха гӀалгӀай Пхьармат хьатӀаваьнна, царна духьал ваьнна, из цӀий я, жа Ӏочухийцад оалар. ДӀалацалаш дика да шоана, даа дулх да шоана, тӀабух кхы ба шоана, аьнна. Лостаеш цӀераш дий хьона Ӏочукхайсай оалар, дӀахалелаш, дӀахалелаш са нах яхаш. Из бахьане цар хьа а лаьца, мехка лоамах дӀа а дийхка, Ӏовиллав оалар Пхьармат. Ӏовиллачул тӀехьагӀа аьшка аьрзел хьаухаш сигала валла, наькъа ботт а бий, зӀок йитте. Дихк даа долаш хиннад цун, дихк дилла чӀоагӀа лазам ба вай. ТӀаккха цо цӀогӀа детташ, ветталуш хиннав из. ТӀаккха цун дог доахаш йола йоӀ хиннай оалар Тои яхаш. ЖӀали хиннад оалар Пурша яхаш. Цул тӀехьагӀа шозза-кхозза гӀалгӀай кӀанти чухьийхаб оалар шоай турпал мукъа воаккхаргва оаха, аьнна. ТӀаккха цу кераста джинаш дий хьона, морхаш тӀа а яйте, дӀакъайлабехе, тила бале, юхабоалаш хиннаб. Цул тӀехьагӀа, Даьллахьа, дий хьона, чӀоагӀа бала ба йоах сога, аьнна, цӀаста кадача хий ийца, Тои урагӀъяхай оалар, сай везача зӀамсага хий мел дергда-кх аз цунна Ӏазап е, аьнна. Хий дахьаш, цу кӀурагӀа, цу нагӀа чакхъяьнна тӀехьа додаш, со а доагӀа хьоца, Ӏав, Ӏав яхаш, Пурша тӀехьа дахад оалар. Ер дӀатӀакхаьчача, цӀий лийша уллаш, из я хьогал из доаллаш. ХӀа-хӀай, дӀа мел хьайна, аьнна, хи кад дӀакховдабича, хий тхьайсад оалар. Шоана хеза хургда из хий тхьайсача аьннар хул яхаш. ЙоӀа бӀаргадайнад хий тхьайсалга. Цу сахьте дагадехад цунна, из Ӏазапах кӀалхарваккха. Везан Даьла, воккха Даьла, аьннад йоах цо. Цу Пхьарматах а, сох а шийла кхерабелахь, аьнна. Из аьлча, Ӏав, Ӏав, аьннад йоах жӀали, сох а, аьнна. Из иштта оалар, хьажал, Ӏийса, оалар, укх оарахьа уллар, корта укх оарахьа болаш, корта малхбузехьа болаш уллар, из ва хьона, оалар, Пхьармат. Цун эргӀа латташ йоацаш хӀара, из цу нагӀа, из Тои я хьона, оалар. Цун юххе цхьа бурдой мо уллар, хьоашденна уллар, Пурша я хьона, оалар. Иштта вар со кхела тӀаккха. Цхьа тӀий дар сона дукха дезаш. Гирхи яхаш хий доагӀа Онгушта юкъе гӀолла Ӏа. Советском Союзе шоллагӀа моттиг лаьца хиннад йоах из по вкусовым качествам. Дехьа лаборатори Ленинграде дӀадихьа из дича. Цу Гирхи тӀа вай ӀодагӀача шера, хьалхарча шера тӀий тиллар. Ну, из хий мел шера дар аьлча, дика тослуш вола зӀамсаг тослан дехьаваргволаш, иштта хий да из, иштта кӀоарга ӀодоагӀаш хий дар из, берда тилла. Хоза тӀаьлг дар цу тилла, дехьа-сехьа хьалаца гӀовраш доахкаш. Деррига сона даиман аз оалар дошо да из, аьнна. Из тӀий дошо да оалар, хӀана аьлча тасса дахча уже дий, маьлхе хоза лепар из. Цу тӀий тӀа вагӀа-вагӀе Ӏочухьежар со. Сона моттар цу чу, хӀанз цо хьадувцарах, цу боккхийча наха дувцарах, цу оаламе хургдар из. Цу чу цхьа йиӀиг йоаллаш санна хетар сона, со Ӏочухьежача, наьха мотт арабоахаш сона. ТӀаккха цӀа вагӀа, цун зерат дезаш, вар со цу тӀа баха. ТӀаккха Ӏийса жинаш кхесталу аьнна, Ӏоэхкар сона жайнаши, уж моллаш. ТӀаккха тха да валла цу хӀамах тешаш вацар. Уж жайнаши хӀамаш могадеш вацар из. Ӏодаха аьле, цо Ӏодоахар. Дийша саг вар шун да? Вар да. Дийша саг вар. Ӏодоахар юха уж дийхьа, вухар, исташ юха, вуга-вуга, къайлагӀа моллаш, Ӏовохкар. Жинаш кхестар. Сай жайнаш ийций, со юха водар сай йиӀиг йоацаш. Из фу 57-гӀа шера 6-гӀа декабре Ӏодаьлар тхо Ӏункашта. Маьждиге хи. Итт, ну, Сибрехьа лийнар из валла дувцаргья дац. Вай цӀагӀа 11 саг вар Ӏоводаш. Со цаӀ цӀагӀа яр. Цигачара. Со, массанега цигача мел байначарех. Со са дезал тӀакхаьчар доккха хӀама да ала йиш йоацаш, юкъерча гӀалгӀачун кхел яхьаш цӀагӀа яр со цигачара. ХӀаьта сай даь-веший дезал цӀагӀа яр тхо. Тхоай даь-веший Алсбик яхаш вар. ЦӀагӀа веча, хӀаьта машен тӀара Ӏотоссалуш из сай тӀий долча хьа Ӏохьийгар со. Хьалаца мича вода хьо, хӀирашта юкъе чу вода из вож аьнна, ваха-ваха из тӀий долча со Ӏокхаьчача, цхьа йохкан цхьа ши ардакх уллар, гира хилла енна хьакха уллар. Сона бӀаргабайна са мехка сабат из дар, со цӀагӀа веча. 13 шера гӀанахь сона бӀаргадайна сурташ кхехадар со цигача тӀакхача гӀерташ дий хӀана. Ну, иштта из хӀама хилар тӀаккха. Сибре хиннар-м дувца дезаш дацар. Нах дӀабохкар, хӀара Даьла денна. Дезалаш, бӀарчча дезалаш, сайран Ӏобижа бӀай дезалаш Ӏуйран боацаш хулар. Лазараш малагӀа дар аьлча, тиф яха лазари, дӀайха лазар оалар цунах наха, дӀайха лазари, мехка лазари, мехка лазар яха фу дар аьлча, даьӀасте дагайоалаш, иштта Ӏохайша саг. Ест ца хулаш, хӀама даа ца тугаш, вале дӀавалар. ТӀаккха дӀа тӀехьа хайра сона, лораш дӀаяздаь из лазар долаш, ностальгия яхаш. Мехка сатувс, мехка лазар оалар цунах. Моцал яр, хьогал яр, из валла дувцаргья дац. ТӀаккха со интернат яр из, интернат детдом яхаш. Цу чу пхелагӀа класс дийнахьа цигача, цу чу хилар со, 10-гӀча классе со волча хана цӀавера со. Аз цӀавера никъ мишта ма бийцарий шоана. ТӀаккха. Даиман дагабоалар сона сай мохк, сай нах. Казахстане бисараш дагабоахк. Валлахӏи, из сона хац. ДӀавала пайда доацар ма дувц оалар наха, из вар, хӀа. Цхьа дезар. Валлахӏи, из дицлацар сона. Из байна нах, из сайна бӀаргадайнар. Ер воздор бакъ ма да шоана. 70 саг вӀашка итт байна бадаш бӀаргабайна ва со. Моцал байна. ВӀашка бетта байна. Толла нани мези хьахьокхаш. Ший даржа. Дала къаман ма кхоачалда. Амин. Вай къаман ма кхоачалда, Дала цхьаккха ма кхоачалда. Иштта из хӀама дар. Вот. ТӀаккха Онгушта 57-гӀча шера шоллагӀча, кхоалагӀча январски каникулаш дӀадаьлча, со Онгушта деша вахар 10-гӀча классе. Онгушта со мара кхы гӀалгӀай дешархо вацар цхьоалагӀча классе, 10-гӀча классе кхаччалца. Со цаӀ вар цу чу деша. ТӀаккха цигача дагадоха фу дисар аьлча, Коса Хетагура яхаш поэт ва цар. ХӀирий ма воагӀаш, хӀирий чу кошта, кошта яхаш лувцаргва, цхьаннена кошта кхоттае цхьа стихотворени дагахь ца. Коста стихотворени цхьаннена. Хьавена шоллагӀа бутт, февраль бетта, Коста чухалла цӀагӀа чу нийсъяьккхар аз. Нар яхача улле ваха-ваха, цӀагӀара ваха-ваха, даггара орц даьккха, хӀираш вихьа вай, из вож яхаш дар, цига бийса яьккха. лоацци лохагӀа, да, вайнаьха хьал хулари цхьа цӀена уж мо цӀалг дар. Ах цхьан оагӀорахьа цхьа дезал бахар, вокх оагӀорахьа цун музей яр. Цу чу фу яр, цхьа чокхи уллар хьа, цхьа кий уллар, вайнаьха яр, шийра ма хулий, лакхера готта йолаш, из кий уллар, истол тӀа Ирон Фандер яха книжка уллар, ручка латтар, шаькъа лоаттар, из цхьа каьхат лийжа кхы хӀама, цхьа кӀудал латтар цу саьна чу, кхитта ферта йоаллар хьа. КӀерба лоаттарги, кӀерба чу оалаш, кхы Далла хьакхала хӀама яцар цу чу хӀанз музей ала. Цу чу бийса яьккха юха а вена, тӀаккха конкурс хилар тха ишколе, март бетта. Конкурс хилар «Знаем ли мы Костая?». Цу конкурсе хьа мел деча хаттара хьалха жоп денна, аз хьалхара моттиг яьккхар. Юххера стихотворенеш дагахьа ювца аьлча, цхьан Козаева яхаш цхьа хӀирий йоӀ яр, деша яхаш. Цо аьлар, кегаелаш аьлар, аз Ӏомаяьр. Аш бийрам бийрат балхарта яхаш цхьа, дӀаӀомаяьр, аз механически хьаӀомаяь, хьаӀомаяь стихотворени дӀайийца. ХӀирий метта. Вай, аьнна, цецбаьнна уже. Сона чӀоагӀа совгӀаташ далар. Коста Хетагура портрет далар сона. Де бархатный тӀа долаш, хӀанз ер мисал сома долаш, блокнот далар сона, чӀоагӀа из дар, из, ручка балар сона. В общем, хоза дика хӀама яьккхар аз. Яьккхар. Иштта из дар. ЧӀоагӀа Гаглоев яхаш вар тха классный руководитель, чӀоагӀа хьаьша вар тха. В общем, иштта бола. ТӀаккха цигачара тхоаш хьа мел дар диа даьлча, ваха ма везий, хӀама Ӏочуяа ма езий, цар де деза из вож де аьнна, тхо Може чу даха дӀадахар, лесопильный завод йолча. Цигача аз тхьовра дийцача шоана, укхаза корреспондента дийцача тайпара. Тхона лоалахьа вахаш Шишхадов Ахьмад вар. Шишхадов Ахьмад, Кучбаров Ахьмада, цунца лийнна, цун новкъост, тӀемхо вар, дукха хӀама дайна вар, хийла дегӀ гора дахийтар вар. МоастагӀий дегӀ. ХӀаа. Из волча гуллур Ӏаламате аьнна дукха уж бертий. А гуллий цар дувцар, из вож тӀаккха. Цигача цу хана дагадехар сона. Цу хана аз лоацца дӀаяздеш, «Казахстанский дневник» аьнна цӀи тилла, вайнаха Казахстане леладаьд яха хӀамаш, хьадувцаш дола хӀамаш дий, сайна хӀама хазанге ваде чу а вахе, аз дӀаяздора. Но фу да аьлча, из литературни начӀал долаш хиларах, из маза болаш хиларах, кӀезиг-дукха дий хьона, мишта аргда из, из литература оагӀув тӀайолаш, из цхьацца моттиг хулаш, из моттиг ецаб. Из аз дӀаяздир аз уж хӀамаш. ТӀаккха со деша вахар вай ЧИГПИ яхаш, Ченингурский госпединститут. Цигача деша вахар со, вайнаьха факультет яр хьайийлла. Ши нохчий группа я, цхьа гӀалгӀай группа я. Со гӀалгӀай группе деша вахар. Цигача Малсагнаькъан Дахий Дашалкъ яхаш профессор вар, гӀалгӀай чӀоагӀа. Цо бакъдар аьлча, дукха хьалха хӀамаш хьалхадаьхар тхона, дика доал дар тхона. Эхь, эздел а гӀулакх вай къаман из, хӀа, чӀоагӀа эздий къонах вар Ӏаламате аьнна. ТӀаккха цо аьлар сога, хьох яздархо хургва, аьлар сога. ТӀаккха деррига университет яьккха, из курсаш чакхъяьккха, диплом киса делла, дӀайха ди дар из. Коридора чу гӀолла Ӏоара водаш, йийла латтар, 69-гӀа аудитори яр, 69-я аудитория. Практически занятие еш цхьа лоаца аудитори яр. Цун ловгӀал со тӀехвалаш, кӀаьнк, сабар де, аьлар сога. Юхасеттар со. ДӀачухьаш дошалгӀа вахар, дӀачуваха, де дика хилда, марша гӀолла Дала. Со лаьрхӀа хьо лоравеш вагӀа, кӀаьнк, аьлар. Хьога йистхила воал со, аьлар. ЛадувгӀ аз, аьлар аз. КӀаьнк, аьлар сога, къахьий, мерзий дукха хӀама бӀаргагургда хьона, аьлар, хӀанз тӀехьа. Къахьега дукха Ӏоховш. Мерза хӀама кӀезига гургда хьона, аьлар. Из хало тӀакхаьчача, аьлар, цхьан минота кхы сатохаргда аз, цхьаькха минота кхы сатохаргда аз, цхьаькха минота кхы сатохаргда аз яхаш, воха ца ухаш дӀачакхваьнначоа, валлалца ший къонах волча моттиге хул-кх кӀаьнк, аьлар. Деллахь, дий хьона, сигале Ӏодаьржар, лаьтта бахе дахар аьнна, кхера а венна, гӀоьнна дехача, дийналахь вихачоа, шийх, ший дега чу кхакхар хьажа йоагӀаш каш чу гӀоргва, аьлар. Аз из хьога хӀана ях аьлча, Ӏа из ловргда, аьлар, хьона из дӀакъоастаргда. Сона цо фу йоах хацар. А цо мишта лаьрхӀа дар аьлча, хӀанз са уйла, нигат а, аз леладер, аз аудиторашта дувцар дӀахозаш, цунах цо выводаш хиннай из, хӀаа. Цо се лаьцаш. Кхакхар хьажа, аьлар, кхакхар хьажа. Ну, дӀа яга, Ӏаькъа йоа йоаги, цунах оаз кхакхар хьажа. Цхьа холка, цхьа моташ. ХӀаа, кхакхар хьажа. ДӀа ягача корта гӀолла йоах кхакхар хьажа. Из я-кх из. Даьтта, даьтта. ХӀаа, хӀаа. ТӀаккха из иштта хургда хьона, аьлар. ТӀаккха цхьаькха да хьона, кӀаьнк, аьлар. Е цхьа дош аз харцахьа яздича, кхы дуккха сога дикадар хьадайтадар, аьнна, наха аьнна хьона моттий, хьайна ца хетар ма ала, аьлар. ТӀаккха дукха хӀамаш хьакъоастадир цо. Аз шуга яхаш, Дала хьакхелла цо хӀама, цо фу дувц кхетацар. Цо фу йоах дий, мича кхача гӀерт. ТӀаккха аьлар, йиххера хьайх воккха яздархо хилча, со хьай хьехархо дагавохаргва дий хьона, аьлар. Вохаргва хӀаьта, аьлар. Хьайна дагавохе, аьлар, ламаз, басмал дийше, сона наьла кхайкабелар. Дала гешт долда. Дала гешт долда, Дала вувзам бетта, Дала йода. Иштта из аьнна, тӀаккха сий лаьцача кхайра со. Цо фу яхар. Хала ха тӀакхоач сага, харц хьо цхьа дош Ӏа аьлча, хьона из Ӏазап тӀера а доалаш. Цхьабакъда кӀезига сатехача, дӀаӀомалох цунца. Ловргдоацаш хӀама дац шоана, сий долаш мара цхьаккха хӀама укх дунен тӀа. Иштта из моттиг чакхваьнна, диъ шу такхар оаха, аз а, Ӏаьлас а. Ӏаьла ца хана университете деша вагӀар со, Экажкъонгий-Юрта балха вар. Оаха тхоашта денна дош дар, аз а, Ӏаьлас а. Воашта ца хеташ дола хӀама цхьаккха а атта дац вайна. ДӀачугӀерташ, дӀа тӀом беш а, минаш кӀалъехкаш а, топаш кхувсаш а, из хӀамаш дар оаха, но бакъдар да. Но цу хана уж коммунисташ мишта бар аьлча, тамашийна адамаш дар шоаш. Оаха яхе бакъ да, харц дале а оаха яхе бакъ да из йоах. Оаха Ӏаьржа да яхе, из кӀайпен Ӏаьржа ба йоахаш цар. Ӏа из ца оале, набахта дӀачуваха везар. Со чувелла, шу чакхдалла доаллаш дар из, 3-ча июне, 63-ча шера со лаьцар, март бетта дар из, Мордове доахкар тхо. Са номер яр ПЯЖХ 385/11 номер. ТӀаккха цу чу чудоахкаш, Асаулко яхаш полковник тӀехьавера сона КГБ-ра шолжа дитар. Сона аьлча, тхона шиннена хьалха со вийхавар тӀа. Иштта кхайка аьнна, комендатуре дӀачувахача, фуд? Вот подпишите вот эту бумажку. ХӀанз ер ах мо каьхат да из. Сийнача беса картонни каьхат мо. Подпиши и всё. Я вас повезу домой, йоах цо. Уже насчёт вашего помилования Верховный Совет ЧССР договорились, йоах, из вож. Шийга хьаиккхар, из шоаш хӀама да. Во всех учебных заведениях ставится вопрос, за что арестовали Хашагульгова и Кодзоева? Что они совершили? Так зачем нам это? И зачем тебе гнить вот здесь в тюрьме? Можно. Ну, дайте бумажку, аьнна, Ӏохьажар со. Ӏохьаьжча, отказ от своих убеждений. Со Ӏовдал вар, со зӀамига вар. ХӀа, сайна ца ховш, Ӏовдал хӀамаш дергдар. Ӏовдал вар со, хӀанз кхийтта со, КПСС дика я, доккха хӀама да, аз къоабал ва аьнна, кулг язде дезар. Эту бумажку мы напечатаем, йоах, вот этот текст, мы, Грозненская рабочая газета, аратохаргда, шу дӀа ца дагуттар. Аз юха Ӏодиллар: «Берите свою бумажку», аьлар аз. «Я эту бумажку подписывать не буду». «Ай, будешь гнить бесконечно, вот, я никогда не подпишу», аьлар аз. Я сегодня сказал то, что думаю. И завтра, и до самой смерти буду говорить то, что я думаю. Любому человеку. Никогда не скажу то, что я не думаю. Ни под страхом смерти, ни почему. Не скажу. Из аьлча, Кодзоев, аьлар сога, за свои убеждения ты будешь, не только ты будешь отвечать, аьлар, твои сыновья и твои внуки будут рассчитываться, аьлар. Мы мстим, аьлар, тем, кто в 1905 году против коммунистов выступал. В пятом году хинна забастовкаш в Москве и Петербурге. Оказывается, уж лувцаш хиннабар цар цу хана. ВаллахӀи, Ӏаьдал дале. В 17-м году мамаш Ӏаьдал. Ну ладно, делайте, что хотите, а со цӀавера, цӀавеча бадар аьлча, болх хьабалар сона. Хьехаш хилар со. То есть 79-ча шера со эккхавар ишколера. Хьабаьхка, аьлар, в КГБ, Комитет профсоюзная государственной безопасности, хьанийс вуьйцу КГБ. Ага. Хьанийс ФСБ. В КГБ, обком партии, обком профсоюз, кхаьнне я решение, аьлар, ты очень плохо влияешь на ингушскую молодёжь, из да вож да чугӀо аьнна, да хӀаьта аьнна. Шортига со чувера, ТӀой-Юрта бунт хьайра-кх. Полностью ишколе мел дола бер Ӏоарадаьлар. Ну, сона се мел доастам хет, хой хьона, эккхаве учитель вий, бераш хьаух лачкъав со берех. ТӀаккха лачкъав со берех бахача юрта, юртсовета чу лилха, юртда цу чу мел вар вадду. Цул тӀехьагӀа Ӏоболабенна уже гӀаш Назране Ӏобахаб уж. Ӏа мел болх кхыбараш Ӏокхеташ, боккхагӀбараш Ӏокхеташ, кхы цхьа эзар совгӀа саг Назране чубаьннаб. Районе чубоалаш, райкоме чубахаб, райкоме мел, райисполкоме бахаб, цига саг кораваь вац, районо бахаб, цига саг кораваь, райком партии бахаб. Цигача райком партии цхьа Дина яхаш цхьа Ӏовдал саг яр, цхьа дӀаьха мераж болаш. Аз аргдацар, из мо яцар. Из мераж хьоаергьяц. Хьаара аьнна, цо бӀеха къамаьл даьдар берашка. Цул тӀехьагӀа харц бӀеха цӀена мел дар цунга дӀа а аьнна, цхьабараш тӀой дитта, из эккха а яь, из болх моттиг хинна, из даьд. Сона цхьа ткъо саг вар уж наӀарга баьхкараш. Немедленно выходи на работу. Слушайте, я говорю, я вам что, перекати поле, что ли? Вы сказали: «Идите домой, ты вредный человек», я пошёл домой. Теперь вы хотите, чтобы я вернулся назад? Аьлар, говорит, в Далаковской, других школах тоже уже, говорит, мы знаем, что хотят бунтовать. Цул тӀехьагӀа, Даьллахьа, дий хьона, наха хьовза хургба-кх аьнна, балха дӀавахар со. Иштта моттиг хилар. Е книжка аз ма яхаш. Ӏийса, хӀанз е книжка, из ду, цо дувц хьо вале, сайна ховндаьр яхаш. Цхьа, из хьо дӀатӀавале, цхьа хӀама Ӏодийша бакъахьа хетар сона. Экажкъонгий-Юрта хьо балха волаш хӀама хиннай. А цу хана дехьа школе цхьа аз берашта бусалба деша хьехаш, цхьа моттиг хиннай, аз Ӏаддисча. Ер База-Хьажий мурдаш цу хана Ӏаьдало чӀоагӀа готбеш бар. Геттара тӀагӀертар царна, чӀоагӀа тӀагӀертар, хӀана аьлча, шоай къайлагӀа хьужаренаш яхка, ламаз мишта деза, марха мишта кхаба деза, со се тха дай Хьажий мурдех хиннав, со се масса велча мурдех ва, бусалба саг ва со. ТӀаккха хьужаре йиллаяр-кх, кхоачаш тӀехьа Ӏо эшар. Хьужаре йиллаяр, Мухьмад яхаш вар из, директор школы волаш, цигача. Цу юххе, цу ишкола юххе хьужаре йилла берашта, дий хьона, Къуръан деша, ламаз, марха, хӀамаш, бусалба хӀамаш хьехаш, База-Хьажий мурдаш. ТӀаккха гӀарс аьнна цхьан дийнахьа наӀара хьачубаьхкар сона КГБшникаш. Маьрхий бутт болаш ха яр из. «Щас мы поедем», — аьлар. Со учительски дӀачувоалаш, хьалхашка цхьа ниӀ яр тха, цхьа цӀалг дар, цу юкъе ниӀ ца йоалаш, проём йолаш, дехьа чу багӀаш, цу чу «Щас поедем картой, прямо на месте поймаем», — аьлар, этих, мусульманскую эту школу накроем, яхар из дувцаш багӀар сона укх чу, сай журнал хьадолаш воаллаш хезар. «Щас, говорит, возьмём завуча», со старший завуч вар. Цул тӀехьагӀа шортига юха ара а ваьнна, База-Хьажий мурдех сайна вовзар вола цхьа кӀаьнк, массахьа вола кӀаьнк. «Хье ма вадда, вадаргва хьо», — аьлар аз. «Хье ма вадда, Мухьмадага дӀа а, КГБ йоалаеш со ӀотӀавоагӀа». КӀалхара дӀавала дӀа. Мухьмада, Мухьмадага аз аьнна, со дӀаяздир аз, дӀаяздича, уж кӀаьнк масса вар, лийгадир-кх ший ма дарра. ТӀаккха со юха дӀачуваха, царца из деш, вож деш, рогӀа цхьацца хаттараш, кӀезига къамаьл наха даь, уж гоабаь, цхьа ах сахьат уж гоабаь, цул тӀехьагӀа «Поедемте», аьнна, уж машин, УАЗикаш, мо цхьа машин жах, цу тӀа Ӏодакхайша, тхо даьхка, тхо Ӏокхаьчача, хӀанз оаха патронировать деш яр, аз патронировать деш яр из школа. Тхо Ӏокхаьчача, дагара йодаш занятие е цӀе галстукаш йоахкаш лелаш пионераш ба. Тхо дӀачудаьлча, Дала хьакхалла хӀама дац. Цул тӀехьагӀа из даь, из даь, фуд, малад аьнна. Хьа шоаш КГБ-ра болга дӀаалац цар, тхо иштта инспектораш дар, тхо областной аьнна, из аьнна, Хьужаренах пионерский лагерь хиннаяр, хиннаяр. Ай, цӀе галстукаш йоахкаш, хоза лелаш кӀаьнкаш еги иштта. Шоколад. Цул тӀехьагӀа, ой, тхо юха даьхкар тхо. Ложный донос яхаш чӀоагӀа раьза бацар. Видимо, эхь бахача мос яхтар. Иштта уж хӀамаш хулар, уж хӀамаш хулар. ХӀанз волаш ва мотт со, Мухьмад, директор вац аз, но геттара къаьна волаш, воккха волаш. Со Мухьмад аьннад яхаш дар царга цу хана, уж баьха лаьтта ма дий школе. Укхаза школа хуле директор хургва со, маьждиг хуле имам хургва со, церковь хуле поп хургва со. Ага, из дувцаш дар цу хана. Директор волаш чакхваьлар из. ХӀа, ваьлар. Из хӀама иштта хилар. Ну, цу хана иштта дар из. ХӀа. Цу хана марха кхоабача, мархий бетта курашка бе йоаллаш хьачубоалар. Выпей, выпей, выпей. ХӀа. Цу маннара тӀаккха родителаш Ӏаьдало тӀабехар, милице тӀабехар, КГБ тӀабехар кхестабора. ТӀаккха са ученица яр Надя яхаш цхьа гӀазкхий йиӀиг. Ну, аз хьехар фу дар, саг ше вар хила веза. Шийна Ӏадбеча низа саг духьал отта веза. Из низ харц бале. Хьайга я фу йоах хьажа, нагахьа санна цар бакълуй, из бакъдар хьаэца деза, харцлуй, де дац аз ала деза. Ну, иштта Ӏомабаь бар са, сай дешархой. Иштта Ӏомабаь яр из йиӀиг. Из йиӀиг мишта Ӏомаяьй аьлча, иштта шалта мо йиӀиг яр из. ТӀаккха Шолжа-ГӀалий тӀа медучилище деша багӀа из а, тха юртара йиӀигаш а хиннай кхыяраш. Хьачубаьнна мархашта дер, выпейте воды аьнна. ТӀаккха ӀотӀакхаьчача, Лиза яхача гӀалгӀа йиӀига, ТӀой-Юртарча гӀалгӀа йиӀига хий дӀатӀадихьад, вукхо хьаэтташ, дӀара хьагӀатташ, моттигашка йиӀига аьннадар: «Поставь на стол воду. У тебя же ураза». ТӀаккха вукхо кхера енна, малча ший дай кхестабер хинна, цул тӀехьагӀа: «А может, ты мусульман?» «Я мусульманка, аллай бисмилля». «Мусульманка, поднеси мне воду, я тебе так залеплю, что никогда ты больше не будешь». Цига чу йиӀиг эккхаяьр медучилище. Цул тӀехьагӀа дӀатӀаяха: «Ты же училась у Исы Аюповича. Зараза, ты выпила эту воду. Вот посмотришь, Аллах что тебе сделает». Яхар, да, я. Ты предала не только своего учителя, но и Аллаха ты предала, цу йиӀига аьнна, яхар, да. Цул тӀехьагӀа цунах фу хилар аьлча, из йиӀиг иман дилла, Мехкахой яхаш нохчий юрт я, цу юрта хӀанз цӀа дизза дезал болаш яхаш я. Иштта хӀамаш да. Иштта хӀамаш да, хаш Ильяс. ТӀаккха хӀанз Ӏийса укх «Къаман турпал» яхача ший цу роман тӀара лаьца дувцаргда цо, нагахь шун хаттар дале, из дергда вай, деций, Ӏийса, дӀахо дӀавахийтаргва. Ӏийса. Укханах сайна, укханах хӀанз ер мисал цхьаькха книжка яздала хӀама язде йиш яр са. Но се воккхал хиннилга лаьрхӀа, тахан хоам яхилга лаьрхӀа, хьахарчадаь, укх тӀа ӀотӀадахар, ӀотӀадахар. Укх тӀа мел яздаь дола хӀама ца хинна цхьа хӀама дац шоана. Ца хинна хӀама дий? Ца хинна хӀама, цхьа хӀама дац шоана укх тӀа. Цхьабакъда яздархочун говзаллий, цун къоаламо цхьацца хӀама хьокхаш, цхьан оагӀорахьа из деш, кӀезиг-дукха ӀотӀатохаш, ювелир, из болх баьб укх тӀа, цига дийнахьа ца хинна хӀама цхьа хӀама дац шоана. Испахьнен литература ма дий из? Да, Испахьнен литература ма дий ер. 25 шера, 25 шера топ бера Ӏо ца хецаш, цу боккхача импере низа духьал латта вола саг, из турпал хац сона, ийс, укх, ийс турпал, къаман турпал аьнна язда дезар укх тӀа. Ийс турпал аьнна. ХӀа, из вӀалла дувца хабар дац. Дала хьакъ хӀама ховргда шоана. Цхьа бийса араяккхал шоай. Цхьа бийса дӀаарадахе, араяккхал цхьа бийса ца хиллалца. ТӀаккха ховргда шоана, 25 шера цо из леладаьр да из. ТӀаккха из маьрша йоаккхаш хиннаяц цо. Даиман дий хьона хӀанз-хӀанз яхаш, иштта лийннав ер. Вахара хьогаш нах хиннаб ераш, чӀоагӀа я Хучбаранаькъан цхьа дезал, мишта оал, хьаьша да хьалха чӀоагӀа лоархӀар из, хьаьша да лоархӀаш. Чувенача хьаьша дий хьона эрдаьккха Ӏооттаяь сискал хургйолаш, цун бала гӀайба а мотт а юргӀа хургболаш, хӀатоне нахацара дика-во а леладеш, цхьа довне нах боацаш, иштта нах хиннаб ераш. Хучбаров Ахьмада да герой гражданской войны хиннав тӀем турпал. ТӀаккха цу тӀем тӀа довна цига кхийтташ герзах венна укхун да, из човнаш хьайна. Ераш шоаш чӀоагӀа маьрша баха гӀерташ нах хиннаб. Цхьабакъда, уж совета Ӏаьдал хӀанзара дар муча дӀаяха вож декар. Дер дац. Вож декар из шоллагӀа хӀама. Ну, цу хана хиннар, хьо хӀама хьадеш вале, хьо ваха гӀерташ вале, хьона, хьо чувоалл тоӀавий. КӀезига дий хьона, дӀа кура йисте, из де, хоза де, хьа из дича, цу сахьте хьабаьхке кирпишкаш лаьрхӀа, хьаалабе лаьрхӀа, хьо чувоалл. А цунах из даьд ер аьнна. Тамашийна Ӏаьдал да, нах ца бахийта гӀерташ дий, нах ца бахийта. Вообще, нийса аьлча дий, укх гӀазкхий паччахьалкхе йий, Иван Грозный дийнахьа хьадоагӀаш хилча, даиман дий хьона бахача наха дий хьона форд хьаетташ хьадоагӀаш Ӏаьдал да ер. Кхы дика хургда аьнна хӀама дац хӀанзчул тӀехьагӀа. ХӀана аьлча, лелаеш план хьагур из да. Аз укх тӀа ӀотӀадахийтар сайна дахдаш мегаргда мел аьнна хетар, ӀотӀадахийтар аз укх тӀа. Лейсат Байсарова яхаш, цхьа зӀамигача эбарг, кхалнаьха эбаргий тоабан тхьамада йолаш, гӀалгӀай кхалсаг хиннай, нохчашка маьре хиннай из. Она была чемпион СССР по стрельбе, по снайпер. Была. Из цун мар хьадувцарах, ер первый, хьалхара моттиг йоаккхаш хиннай, мар шоллагӀа моттиг йоаккхаш хиннай. Снайпераш хиннаб уж, милице балха хиннаб уж. Вай арадоахача дийнахьа шоай къаман моастагӀал шоаш лелаергья хайначул тӀехьагӀа эбарг баьннаб уж. ДӀа хьалха они комсомол, коммунизм, оаха ираз де дохк вай, вай къаман тоаде дохк вай яхаш, цу Ӏеха мара лелабаь уж, мохк бохабе эб дийнахьа арабаьнна, цу тӀа мар вийнав цун, мар вийначул тӀехьагӀа Лайсат шелийнай, гӀалгӀай лоамашка хьаена, олмазаш оалаш хиннад цу кхалнаха шоай, олмазаш яхар амазонки. Бакъдар аьлча, е къонахий къахетабе хиннаб, кхалнах дом дӀабохийташ хиннаб. ТӀакхаьчача. Къахетам боацаш. ХӀана аьлча, дезалах ехача, берах ехача, дезал Ӏобеш, маьрша нах кхоабаш, мар лелавеш, мер-дай цӀай лелабеш, хьаьша да лелавеш, шийна яхар лела езаш йола саг акха яьккхача, цо дергдар шоашта ма хой шоана. Топ де из деш. Цул тӀехьагӀа гӀалгӀай арме дӀа-хьа ехачул тӀехьагӀа, 57-гӀча шера ехачул тӀехьагӀа, Лайсат къайлагӀа Гуржех дӀаэха яхай. Кхы Ӏаьдал малий мича еза. Дукха яц енна. Ши-кхо шу мара дац из енна, геттара йоккха саг долаш. Арме дӀа-хьа хийца. Иштта хӀамаш хиннад. Из гӀалгӀай хиннай из, хиннай? Хиннай, ГалашкарагӀа хиннай из. Цхьабараш ТӀонганаькъан хиннай йоах, вокхар Танганаькъан хиннай йоах. Ну, царех цхьа. Даггара аз тахкача, сона хӀанзалца хайна дац, но ГалашкарагӀа хиннай из. Ну, доал дер, это одно из подтверждений армии Ахмета Хучмара. Иштта лийннав из къонах. Укхун хӀанз тӀехьара хайна сона сесаг хиннай укхун Гурже Этери. Аз вот хьоаяьй из. Ахьмад гобаь, цхьа Гуржий гӀали чу гобаь, башни хиннай цхьа гӀали чу гобаь из волаш. Ахьмада оалар йоах, 17 патрон мара йиса яцар сога дӀатоха. 17 патрон мара йиса яцар сога йоах, бӀарчча рота хиннай гобаьр. Цул тӀехьагӀа: «Ахмедико, — аьннад, — ер хьаюхавижача, и хьаделладенна, нийсса ах Гуржий йоӀ хьатӀаяьннай». «Хьо малий?» — аьлча, «Со даьрий хьа сесаг». «Ай, даьра, сона бевза цхьа мучар йоах». «А, цунах хьо кӀалхарваргвац. Аз хьона шортта дӀакхосса хӀама енай, вайна яа хӀама енай». Цул тӀехьагӀа патронаш хьа из даь, цул тӀехьагӀа укхо кхо ца еш, дов дӀадолалуш, вожаш тӀашка баьннаб, Ӏохайша дика шоашта хачапури е. Из я. Са наьна даь гӀала я ер, аьннад. Са наьна даь. ХӀаа. Укх кӀал гӀолла лелар да, аьннад, подземный ход. Цига чухьал хьатӀаяьннай, со зӀамига йиӀиг йолаш, укхаза лайза лела йиӀиг я со. ХӀанз тхов, хӀанз тӀабаха бухьаргбац хьона, аьннад, но бийсан тӀагӀорта хьожаргба хьона, аьннад. ТӀаккха вай шиъ укхаза дӀагӀорта, аьннад. Уж, из хӀанз хетаргахьа цу нохчашка, Гуржах бахача нохчашца цар дийшача саго мах баь, цхьа моттиг хиннай йоах из, хӀаа. Из Этери сона кораеннаяцар. Но чӀоагӀа ер да. Цу Хучбаров Ахьмада дов деш, цун воша кӀалвиса хиннав милиционер. Токкхийта уллаш. Цул тӀехьагӀа, ну, цахбанча наха дӀаваккха аьнна, тӀатохаш укхо техта яц. Всё. ГӀалгӀай тӀема закон даьннад, ер веша волаш саг ва. Цул тӀехьагӀа ше укхо чов йийхка, да, хьунагӀа дахча да венаш вола цхьа гуржий вий, цун дахча тӀера Ӏодаьккха, е саг, Ӏа юрта хьолах саха из кхаччалла аьнна. Вот иштта, хӀа, лудаш бокъо ца. Палаван, оал цу гуржаша палаван ва из аьнна, иштта хиннад. Укхо леладаьр доккха хӀама да. Укхо леладаьр доккха хӀама да. ЦаӀ хов сона. Ер дӀакара мишта вахав аьлча, гӀалгӀай боккхий нах а, дийша нах а, цӀихеза нах ба яхаш нах а, овлияаш тайпа ба яхаш бола нах а хьаухаш, Тбилисе Ӏохувш. ТӀаккха цу лоам хьаухаш, цу наха дӀакхеташ. Шо укхаза обрыгаш соц-соций тхо цӀадахкийтац. Шо укхаза лелача хана тхо цӀадахийтадолаш дац, тхона кхычахьа цхьаннахьа республика е гӀерт. ХӀа, е Павлодарский край, е цхьаннахьа, е из де гӀерт. Боккъала шо соцадалар укхазара яхаш. Цар баьча низагӀа ший къаман зулам ца де соцав Ахьмад. ДӀакара вахав из. ДӀакара вахав из. Ну, цхьабакъда сога хаьттача гӀоргвацар. Тахан Ахьмади кхо-виъ цун новкъостий цу хана дӀакара ца бохаш, цу лоам чу Ӏийна баларе, из Пригородный района гӀалгӀай хургьяр. ХӀана аьлча, гӀалгӀай кхестабе уж бацар, шо дӀагӀо аьлча, уж дӀагӀоргбар. ХӀана аьлча, царна ховш хиннад. Яндарера кашамаш дохо а даь, клуб яьй. Клуб яьчул тӀехьагӀа ӀотӀабаьхкар уж. Колхозни собрани йолча. ХӀираш даьд из, даьд. ХӀираш даьд. ӀотӀабаьхкар. Оаш даьр сий доацаш хӀама да, вай уллув дахаш къамаш да. Ай, тха бейнача нахацара хӀана из да оаш? Салани хӀама хьае еза оаш, шоашта еза клуб. Уж чӀоагӀа мо даь хӀама да оаш. Кхы ма делаш ер мо хӀама, цӀаькха оаш дой, мегаргдац шо аьнначул тӀехьагӀа, Ӏаьдало хьатӀадена, хӀанз шоай дар оттаде, обкомера хьатӀабаьхка нах, хьакхе ферма еза аьннад, материал шортта латт, гӀалгӀай чуртамаш. Цул тӀехьагӀа шарча дӀа а дужаш, ши уст би дӀа а бужаш, муш дӀа а дийхе, катехаш, узадеш, Ӏодоаккхаш. Хоза наькъа юкъе Ӏооттаяь истол а, цу тӀа латташ чайник аракъа а, варашта-марашта яхаш деш къамаьлаш а, хӀаа, вай иштта да яхаш. Цига уж ӀотӀакхаьчача обрыгаш а, ӀотӀаэтта, кашамашка мел хиннар вийнав. ХӀа. ДӀачудаьхка хьакхача хана, Ӏарадаьхка, уж Ӏарадаьхка. Цу чу хьачудаьхка шарч доадаьд, кашамаш духаде, чуртамаш духаде, шарч доадаьд. Цул тӀехьагӀа дӀа ма аьннадарий оаха шуга. Ер болх ма лелабе. Ше доа чурт оаш хьа мел даьккха хьадай оцу йисте Ӏодахкалаш юха. ЦӀаькха оаш кулгал мегаргдац. Вай гӀалаш уж бахьане йисар. ГӀалгӀай арми бахьане. Хучбаров Ахьмад. Вай кашамаш из бахьане дисадар. Вай цхьадола диса маьждигаш духьал уж бахьане дисадар. Декрет хьалтохаш, ер морг ма лелаш. Декрет тохаш хиннад. Уда яздаь Ахьмада теха предвыборный декрет цо теха, уда да из. Оаш дийша дийхад цо. Аз гӀазкхий меттала ше долча баса ӀотӀаяздаьд из. Сона из мича хезар аьлча, 58-гӀча шера, 58-м году. ГӀазкхий меттала яхар вай гӀалгӀай, кхетамча хет гӀалгӀай меттала. Галашка милице чу бийса яьккхар аз. Ну, бийса яьккха сайна дӀачуваха. Цу чу тха даь-веший воӀ вар бац. ГӀазкхий воккха саг вар цига чу милиционер. Цун киса доаллар из кехат. Хучбаров Ахьмада хьатеха декрет дий, предвыборное обещание. Вот йолаш я из предвыборное обещание. Нагахьа санна шо раьза дале, аз шоана Ӏоеша дихкас. 71-гӀа да из. Предвыборное слово яздаьд цо, аз кокахь оттадаьд обещание. ХӀанз хӀанз шо. Хучмарова Ахмеда Осиевича к русскому народу. 36-гӀа шера, в 36-м году. Перевыборы были, Сталин тӀехьа Конституци из деш, Сталина хоржаш моттиг хиннай из. Ва, русские люди, я обращаюсь к вам не потому, что вы лучше других или умнее других народов этого проклятого государства, а потому что вас больше, чем всех. А я Хучмаров Ахмад, самый большой начальник на Кавказе. Я это узнал сам. Я думал, кого в этом проклятом государстве почитают большого начальника? А почитают не того, кого уважают и кто умён. Почитают того, кого боятся. Так? Так. Раз это так, то я самый большой начальник на Кавказе. Так как меня боятся даже ваши начальники и командиры. Свои кавказские люди меня уважают. Здесь так заведено уважать по достоинству, за доброту и справедливость. А у вас это не любят. О, вы совсем запутались. Где правда, где ложь, не знаете. ГӀазкхаша йоах, кегийча, хьалхарча. Русские люди, слушайте Ахмада внимательно и передайте вашим начальникам и командирам. Валлахи, они трусы и лгуны. Валлахи, трусами и лгунами были их предки и предки их предков. Таким у нас на Кавказе не доверяет даже стадо коров. А я, Хучмаров Ахмад, врать не умею совсем, а страх не знаю, что такое. Моё слово крепче, чем моя шинель, очевиднее, чем эта гора, и чисто, как наше небо. Вот такой Хучмаров Ахмад Осиевич. Вам, русским людям, надо избрать меня своим пачахом, потому что мне стало вас очень жалко. Я хочу вас спасти и научить жить по-человечески. Вас разучили жить по-человечески. Один ублюдок сидит у вас в Кремле, курит трубку и ходит туда-сюда, туда-сюда, чтобы люди думали, что он очень занят заботой о государстве. И чтобы русские думали, что он большой человек. Вы что, совсем ослепли? Это вы, русские люди, внушили ему, что он большой человек, и разрешили делать с вами, что он захочет. А он пьёт человеческую кровь. Ай-яй-яй-яй. Вы смотрите, трубка дымит, а этот карлик ходит туда-сюда, туда-сюда. Он большую думу думает. А он, правда, думу думает, думает, как из рук ваших детишек вырвать последний кусок хлеба. А вы собираетесь толпами и кричите: «Во, он большой человек, во, он большой человек. Ой, какой он большой». Есть ещё второй, которого вы нарекли тоже большим человеком, самый большой кобель в этом проклятом государстве. Бегает за каждой сучкой, которая поднимает хвост и даже портит чужих дочек. Жаль, что моя винтовка такая короткая, что не достаёт до этих нелюдей. Я бы быстро поставил их на место, а вас бы, бедные русские люди, освободил. Я удивляюсь вам. Вы же большой народ. Вас тысячами гонят на бойни, а вы, идя под нож, поёте славу своим палачам. Что это? Вас запрягают, как вола, а вы покорно тянете позорное ярмо? Вы спите? Тогда проснитесь. Оглянитесь вокруг, посмотрите, как живут другие люди. АстагӀфируллахӀ. Так как среди вас, среди 100 миллионов нет претендентов, способных занять высокий пост паччахьа, то я предлагаю вам себя. Я много размышлял и уже придумал, как вас освободить от ига большевиков. Сделаем так. Значит, я в скобках пишу: предвыборная программа. А что это? Для большевиков мы устроим где-нибудь в диком месте то, что они готовят для других. Их социализм сделаем. Лагеря. Лес рубить, уголь копать, руду добывать, каналы копать, всякие полезные для государства дела делать. В руки им дадим лопаты, кирки, ломы, добротные тачки. Кушать дадим то, что они давали другим кушать в лагерях. Одевать то, что они одевали других. И всё. Раз они это хотели, они это получат. А ЦК ВКПб, ЧК ГПУ и такие, как они, Это уже готовые команды чистильщиков уборных в сёлах и городах. Хоть немного пользы будет от них для людей. Убивать не надо. Нельзя приучать людей в государстве проливать кровь, как делают они. Какая глубокая мысль. А не надо приучать людей убивать. Даже для этого шакала с трубкой найдём место сторожа в сельском амбаре. Пусть курит трубку и ходит всю ночь туда-сюда, туда-сюда. А кобыля продадим англичанам за хороший трактор. Я слышал, что англичане выводят новую породу собак. Сук у них много, а хороших кобылей мало. Тут хорошо надо поторговаться, может, два трактора выторгуем. Дальше что я сделаю? Тюрьмы только для преступников, а не для честных людей, как заведено в нашем проклятом государстве. Умных и хороших людей обеспечить всем необходимым и схвалить, чтобы все знали про них. А то у нас дураков хвалят, а умных ругают. Потому дураки возгордились. Писатели не в камерах должны сидеть, а в светлых комнатах и писать интересные книги. Рабочие пусть делают хорошие инструменты и машины, такие, как у немцев. Крестьяне пусть работают на полях, пашут землю, растят кукурузу, пшеницу и другие вкусные вещи. Пастухи пусть разводят скот, чтобы было вдоволь мяса и молока. Дети должны быть сытые и одетые. В одной руке книга, а в другой руке большой кусок хлеба. Понятно? Большой кусок с маслом. Всех честных и умных людей сделаю руководителями там, где они живут. Людей, которые молятся Богу, трогать не разрешу. Это хорошие люди. Пусть мусульмане молятся по-мусульмански, а христиане по-христиански. А скандалить нельзя. Бог у всех один, и всё. Вот такую я конституцию издам, если вы меня изберёте начальником, паччахьом. А это, что усатый шакал с кобылём издали, не конституция, это проституция. Русские, вы добрые и трудолюбивые люди, но, ей-богу, очень кислый и слабый народ. И мне вас очень жалко. Русский народ, принимай мою конституцию, выбирай меня паччахьом. Долой сталинские проституции, да здравствует Хучмаровская конституция. Хучмаров Ахмад Асиевич, 1936 год. Воккхача сага киса доаллар цу хана хьаехкаш, гӀалашта хьаехкаш хиннадар. Химический карандаш яхаш бар, иштта доадбуча дий хьона, шек хьалош. Цу карандаш язъяь. Я, ну, аз дословно дац, хӀана аьлча, сайна хьадагадоагӀар дий аз, просто интересно, а вот я. А из каьхат хьадаккха Ӏодеша аьттув мишта баьннаб? Ай? Из каьхат. Каьхат сайна сона дагадоагӀар, шозза-кхозза ма дийшадарий оаха. Ну, дукхагӀдар сона дагадоагӀар. Ну, аз из дий хьона дешаш дий, проклятом государстве, из вож яха, из шийдар дагадоагӀар аз. Ну, хьамат оттар-кх из сайна, аьттув болча тайпара. Иштта хӀанз тахшан дош дешаца нийсдаь да аьлча нийса хургдац. Иштта яздаьр аз ер Ахьмад, цул тӀехьа лаьцар, лаьца Ӏотвига, суд яьр Тбилиси. ТӀаккха укхаза шоана ма харра оаш дийша дале. Аз кхо хӀама, кхо корта ба ер гӀазкхий меттала язбаьр, хӀана аьлча из каьхат ший долча ба. Хургдолаш, тӀаккха суде хиннар долаш, тӀаккха цхьаькха цхьа гӀазкхий учитель я укхаза, Август яха хилар. Цунга хьадена каьхат да из, Сибрехара Ӏобигачул тӀехьагӀа хьадена каьхат из, каьхат. Уж кхо хӀама гӀазкхий меттала из даьд аз. Цхьабарашта мотт гӀазкхий меттаца со моастагӀал долаш ба. ГӀазкхий мотт баьржа мотт ба, исбахьален чӀоагӀа хоза мотт ба, гӀазкхашта хоза мотт ба. ГӀалгӀашта гӀалгӀай мотт хоза ба. ТӀаккха цхьаькха да. Вай къаман цхьацца дола хӀамаш иштта дикал даьннад. Лакхера дар лохе долаш, лохе, лохе долаш. Вай турпалаш, къаман турпалаш ба яхаш тахан бувцараш ба, да, паччахьага а доахаш, да, японцех лийтараш, да, австрийцех лийтараш. Уж эсала нах хиннаб яхац аз. Уж зовза нах хиннаб яхац, уж тӀехьа дийна долаш нах хиннаб. Цхьабакъда къаман турпал аз царех аргдац, хӀана аьлча, гӀалгӀай къамана еш шомасел царгара баьнна пайда боацандаь. Сога хаьттача, гӀалгӀай турпал малав, гӀалгӀай къаман кхалсаг вале, маӀасаг вале, гӀалгӀай къаман Ӏадал дий, ший са дале, ший хало яле, из дале, гӀалгӀай къам бахьане, ший къам бахьане цо хьийгар-кх. Из къахьийгар, из лоархӀ аз. Царех Хушбаров Ахьмад ва, оаш дийша дийхад цо Сулбек Сагопшинский яхар, гӀазкхий меттала яздаьр. ТӀаккха Сулбек ва, вот, хӀай? ХӀанз Ӏийса, вай хӀанз ах даьннад вайна, шоллагӀа кхоалагӀча. Вайга кхы ах сахьат ха йисай, хӀама вайна мел еза, малхбуза ламаз ха эттай вай, тӀаккха из бахьан долаш. ХӀанз хьо раьза вале, хаттарашка ладувгӀаргда вай. Аз ладувгӀаргда, сай ховр аргда аз. ВорхӀ запрет, закон дарий? ХӀаа. Из цох лаьца да, мишта даьд, ма ву. Хьажал, тахан вай, тахан автономный республика бакъбатта дӀадола ма денна дац вай. Вай къам даиман паччахьалкхе йолаш даьха къам да. Вай паччахьалкхе мишта хиннай аьлча, низагӀа вӀашагӀъелла хиннаяц из. НизагӀа вӀашагӀъелла хиннаяц из. Вай гӀалгӀаша еш йола суд мишта хиннай аьлча, хӀанз вай Ӏохайша дагӀий, Ӏийса, хьо тхона мегаш вац, кхело хьакхайкадаьд из. Мехко къоабалъяьй из хила. Шо Ӏохайша дагӀа, со хьатӀавоагӀа. Ӏохов со. НизагӀа Ӏохов со, делахь, цкъа шо цӀа Ӏохайча, дӀа чӀоагӀа хул со. Шо хьагӀайтте дӀадолх. Со цаьрга вати. Кхы йистхилац из ала ховш, шоштига Ӏоарадолаш. ТӀаккха хов сона се иша. Цу тайпара эзделаца, гӀулакхаца вӀашагӀъелла паччахьалкхе хиннай. ТӀема бокъонаш ворхӀ, ворхӀ бехкам оалаш хиннад, ворхӀ бехкам. Из хийцар, из ворхӀ бехкам бохабаь, могадеш хиннадац. ГӀалгӀай къамано цу хана дукха тӀемаш леладаьд. ГӀалгӀай къам цу хана доккха хиннад. Эльхотово яха моттиг, цигача лаьттай вай гӀалгӀай, Ков яхаш моттиг хиннай из, пограничная застава. Цигача лаьттай гӀалгӀай. ХӀанз хӀирий мел бахаш ба, мохк берригаш гӀалгӀай бахаш хиннаб. Часть, хӀанз лоамца хьатӀа, дихьар хьатӀабахаш бола гуржий бий, цига дукхагӀбараш, хӀанз довлой, дувалой гӀалгӀай баьнна ба хьона уж. Дугурой, дигорций, осетиний уж гӀалгӀай баьнна ба. Уж шоашта хов цхьабараш. Ну, лечкъам ба. Иштта хӀамаш да. ТӀаккха бехкам хиннаб. Бух бе йиш йолаш хиннабац уж, ворхӀ бехкам. Военный трибунал хиннай из? Хиннай из, внутренний кодекс хиннад из. Кодекс. Кодекс. Военный кодекс. Кодекс. Дала лораволва хьо яхаш дола из. Дала лораволва хьо воккхача сага тӀакховдарах. Дала лораволва хьо кхалсага тӀакховдарах. Дала лораволва хьо, Дала лораволва хьо воккхача сага цӀийнах, кхалсага цӀийнах, бера цӀийнах, доархошта цӀийнах, раненый вий, Ӏовеша вола. Маьрша вахача сага цӀийнах, Далла гӀулакх деш бола нах, кераста вале, бусалба вале, цунна дӀатӀакховдар мегаш хиннадац. Уж ворхӀ бехкам чӀоагӀа хиннаб Ӏаламат. Уж бух беш хиннабац. ТӀеххьара зов аьнна ши тур вӀашагӀкхийтта къаьстачул тӀехьагӀа дий, даьлар из. Из къоабалдеш, из леладеш гӀалгӀай къаман хиннадац. Дохвеш саго, я буду рассердитый, аьле, акхар, ший къовлха. Ший дог къовла ца хайнар къонах вац, ца дохваш хиннадац. Ший дог къовла ца ховр. ХӀа. Иштта вайна дукха дайнад Ӏаламате. Овой. Са хана дукха хӀама дайнад. ВаллахӀи. Са хана ийс бахьанена лаьрхӀача, вот, искусство хӀама я. 40, 45 йоӀ хьачуяь ура оттар кагийча наха. Кагий нах Ӏоховшар. Цу 20 йоӀах цаӀ дӀаеннача темах хьаийца йиш моментом йиш вӀашагӀъелла, цу сахьте. Дешаш вӀашагӀъелла или дӀаала ца ховра, дурочка иштта. Импровизаци йиш цу сахьте. Кагийча наха фу нах беш хӀама йиш йоаккха хургдар малагӀа яр аьле, дӀакхайде кӀондар хьаийце, цу сахьте йиш вӀашагӀъелле. Моментом. Мелоди, гӀайгӀане яле, гӀайгӀане, дин яле, тайжа яле, тайжа, вӀашагӀъелле, цу сахьте из дий хьона, цу йоа, цунца товш йола стихаш ше вӀашагӀъелле, дӀаоалар-кх. Со зӀамсаг волча хана. Тахан гӀалгӀашта юкъе 10 йоӀ, из хьадергдолаш, 10 йоӀ хургьяц. Цу хана берригаш бар мехка, из хьадергдоацар, ловзарга хьаяхацар, хӀана аьлча, Ӏовдалга лоархӀар цунах. Цу мо мехка, из хьаде ца бохача мехкарех бийда хьалкхувш оалар. Мел бар тӀаккха, тахан вай царна хьалхашка кура сотдалдо. Иштта из бар. Эздий доацаш дола дош, Дала шоашкара дац, ворхӀ ден бакъий. ХӀа, брех Ӏодахача, хӀанз жоп дала воал со Ӏа яхар. Тхо Сибре Ӏодахача, тхо бераш цу сахьте мотт хьа ма Ӏомабой моллагӀа. Тхона немций мотт ховр, сона сай немций мотт ховр, казахий мотт ховр, украинций мотт ховр. ГӀазкхий бар дӀабаьхача. Цхьабакъда, арахьа ловзар хьачу а ваьнна, наӀарга соана хоадеш хьачуваьлча, гӀазкхий дош аьлча, ларъяхе тӀоара кхетар лаьттах тухуш. Укх чу бувцаргбац оалар, жӀалей мотт. Укх чу бувцаргбац оалар. ГӀалгӀа мел волчун шоай даьшка дӀахоаттаду оаш. Арахьа, наӀара арахьа уллаш пахашка яр. Сибре арахьа уллаш. Фу оалар аьлча, цига уж пахашка тӀа когаш Ӏохьакхе, кхыбола метташ Ӏодахке, бисмилла даьккхе, гӀалгӀай мотт хьалха баьккхе хьачувала оалар цох. Из чӀоагӀа дар, наха ховр из чӀоагӀа, дӀачӀоагӀдар дийца меттаца из хӀама дар. Вай меттаца вай чӀоагӀденнача хана, вай мел дола Ӏадат вай чӀоагӀдар. Мотт балар, къам балар оал. Таханарча дийнахьа кагий хьатӀакхийна хӀанз шун ноахал дий, шун ноахал, шун поколени. Шоана дукха да Ӏаткъаш хӀамаш. Шоана тӀа дий хьона Ӏарбий Ӏаткъ. ХӀа, оаш яха кочамаш тӀа ца ювхе, шу бусалба дац йоах. Ва фу наьха бер ца дой, бусалба дац йоах. Фу наьха тӀа ца дой, бусалба дац йоах. Итт Ӏохайша хӀама ца дой, бусалба дац йоах. Из бакъ дац. Къуръан, сунна пророка вай кхоачашдирий, дӀахо мел дар вай гӀалгӀай дар леладе деза вай. Оаш, хӀана аьлча вай гӀалгӀай Ӏадаташ укхаза укх ДегӀастен чу хьакхийнад, а цар гӀомарашта юкъе бахаш бола, царна, цар шоай да гӀулакхаш, шоай хӀамаш да, шоай, царна из нийса да. Цига уж нах Ӏохайшача вай из царна юкъе леладе деза. Цхьабакъда вайна тӀагӀерташ, массавар вай гӀулакхаш дукха дегӀерташ, вайна тӀагӀерта тӀаккха из чӀоагӀа дийхад вай гӀулакхаш тӀехьарча заман чу. ХӀа. Цу Казахстане тхо чӀоагӀа духьал латтар шоана. Вай чӀоагӀа духьал латтар, хийра хӀама дий хьачудоагӀаш дола хӀама. ЧӀоагӀа духьал латтар Ӏаламат. ХӀа. Цхьа хӀама цигачара оаха наггахьа мара кераста саг йоалае цӀа йоалаензар шо. Из йоалаяр, да, иман далийта вож де, шоца кхоца хӀама хилар из, цхьаболча наггахьа, но, хӀа, тахан мо дацар. ТӀаккха тахан кӀезига къаьстта е дий хьона, е демократи, е хӀама, е яржачул тӀехьа дий, гӀурр аьнна, хьатӀахьа, еррига из ӀотӀабаьржар-кх вайна из лоам. ТӀаккха кегаденна, оаш фу леладу хац шоана. Я имею в виду шун ноахала. ХӀа. Деш фу леладу. Тахан музыка гӀалгӀай цӀененна дӀаяьннай. Сехана ладувгӀаш ваьгӀав со. Даггара дий хьона хӀара шоай из я вай музыка хийца йодаш я, сона йодаш я ашараш. ГӀалгӀай кхоанара хӀама укхаза меге, из хьарам да, из мега дац. Так, из цхьа оагӀув дӀаялар, халхар дӀа ма даьннадий. Мехкарий кагий нахий вӀашагӀкхетар дӀа ма даьннадий. Мехкарий кагий нах хьалха вӀашагӀкхеташ ловзар хулар. Ура латташ мехкарий хулар, Ӏохайна багӀаш кагий нах хулар. Кагий наьха тхьамада хулар. Мехкарий тхьамада хулар, фусам-нана хулар, царна юххе латташ цӀена найц хулар. Цхьа харцахьа хӀама я, эздий доаца хӀама я цу чу хилацар. Из ловзар дӀадаьнначул тӀехьагӀа цхьан цу кӀира, цу цхьан шин кӀира пхиъ-ялх, дий хьона, зоахалол хьахулар. Цунах. ДӀахо телаш хаттараш дар, хьаькъал, кӀоарга мишта да, мехкарашта. Цу хана хийла фу долаш кагийча наха мехкарашта хаттар хьаделча дий, хаттар хьаделча, кагийча наха из дош дашха ца ховш. КӀал валла саг вохийтар, фуннех деш цхьа воккха саг вацар хатта аьле. Говзаца вохийтар. Цо кӀоарга дале хаттар. ХӀаа, из тахан мичад? Тахан вай телевизор е бӀеха мел дола хӀама да вайна хьахьехар. Цу чура. Дала мара до. Аз тха цӀагӀа хьалотеш яц из дӀа, программи Украинах ваханца хьажа. Из хьаел аз хьаел. Цу чу вайна хьаӀомаде дика хӀама дац, Дала хьакхелла. Вай мел дар. Укх даьла лаьтта, сога хаьттача. Цхьан дийшача зӀамсаго аьлар из, ну, Даьла салам хилда, Элчо аьнна доах, хоза мел дола хӀама дий, хьадахьа бусалба. ХӀанз цо аз даггара уйла йича, из хьакхоачашде гӀертар, вай тахан лела, вай даьша леладаь гӀалгӀай эздел дий, из хьадоаладе гӀерташ хиннаб уж цу Ӏарбашта. Къахьийгад цо. А вайна из дита гӀерташ да. Хьажал, юрта юкъе вола йоӀ дӀайода, шийга ший наькъа гӀолла. Машенаца дӀавода зӀамсаг. ЖагӀа аьле, машен екий. Из мо хӀама тхо зӀамига долча хана хилча хийла даьнна бат цӀел хьокх. Из цкъа хӀама хиннача. Из фуд? Со лай ва, со Ӏовдал ва хьо, я дурак, йоах цо. Ты меня извини. Я дурак. Я губошлёп. Валёк я, йоах, не ингуш. Из мо хӀама дацар. Вай телевидене цхьа йоӀ йир сона. Московски телевидене цхьа хьогара интервью эца еза. Боккъала вадала со, аьлар аз, телевиденеца дукха тийшабелхаш дац сона. Аз тӀо де. ТӀаккха хӀанз тха ваӀдашта гӀолла хаттар далар зӀамига сага мехкарашта юкъера гӀулакх. ГӀазкхий меттала къамаьл деш ва со. Аз аьлар, вот, точно. Ни один ингуш, аьлар аз, не объяснялся в своей любви где-то под забором или ночью под кустами. Он приходил к ней домой, при людях говорил, и ни один ингуш не считал, что это позорно для него. Сона дагадоагӀаш, иштта багӀаш бола кагий нах а, ура латта мехкарий а, ший дог безам дий, свою любовь, хийца дӀадувц йоӀага, Ӏохай. Лакха вале. ХӀут, яхар вокхар, ну чё вам, ну чё, дог долаш саг я хьо, ах, яхар. Объяснялся. Это не считалось позором. Наоборот, из чӀоагӀа сий долаш лоархӀ, из къонах дий хьона. Из дӀаала хар, хийла динет гӀоргйоацар, Ӏо йоше. Ӏо яхар да хьо, валар. Ӏо яхар да хьо, яхар. Хийла саг эхь, хӀама. И что? Вот эта зараза мне сделала. Она что сделала? Ни один ингуш не объяснялся своей избраннице в любви, она отрезала. Получилось, что я из контекста вырвала. Вождей из-под кустами яхар, из гӀалгӀа гӀазкхашта Ӏоттар еш, из доландаь, царна когах мотт хьакха, цу Даьла наӀалт хилар ва, из яхар сона. Вы меня извините. Даькъан бетта дий хьона, цӀагӀара аравала со хьожар, нах, фу дӀадувцар гӀалгӀай къаман яхар, нах сайга лера кхераш. Ну, дукха Ӏаяха мел ца доалаш дисар са. Ӏийса, бехк ца бо, шу дош дар аз, шу дош. Из мотт барий, гӀалгӀай мотт бийцар вай, Ӏарбий дар аьнна, цхьа хоза яр аз, шу-кхо дӀа вай вӀашагӀкхийтар. Из ала, из Ӏарбий мотт. А, метта хьалха, я, метташ, дунен мел дола метташ. Аз яздаь книжкаш шоана бӀаргадайна ма дий из. Ер мо сом да уж. Дешаш деза шоана цига чу, материал нужен. Кхозза де, вӀашагӀде, цӀенош хьаде материал езий? Из мо да шоана. Дешаш да шоана уж. Уж гӀалгӀай дешаш дийцаре, аз яздергдац. Сога хаьттача, база ба, эггара база мала ба укх дунен тӀара мотт аьлча, аз аргда Ӏарбий мотт ба аьнна, хӀана аьлча Къуръанаца метта Дала доссийтар да. Из дӀатӀадехке, хьатӀадехке йиш йолаш хӀама дац. ШоллагӀбар гӀалгӀайбар ба, вӀалла шеко яц. Эзотерический. Ага, эзотерический язык. Аз, да, философца тахкаб аз. Метташ тайп-тайпара ба чувственные языки. Ши-ши лакхаш долаш ба из, научные языки, из вожда гӀалгӀайбар эзотерический язык. Из ваьхьал ба аьлча кхыча дунен тӀара. Сигалара бесса мотт. Нухь пайхамаро бийса мотт ба-кх. ВӀалла шеко яц. Я Расул, Ӏийса. Тимур вар вай кулг долаш тӀа, из ваьлча. Маца хаттар да са, Лайсай Басаров вар из. Сона цхьа бӀаргадайнад, интервью йолаш санна, Грузи даха яхар цига чу енай йоах цхьаболчар, хӀанз дийнай йоах. Енай. Из, фу даьд аьлча, е совет Ӏаьдал дукхалца лачкъа яьгӀай из, цхьаннахьа маьре яха яьгӀай из. Цул тӀехьагӀа цӀа а ена, ший маьр цӀай баьхача юрта кхо шу хьалха енай из. Мужич. Ага. Буржи, буржи. Ахмедский район, нохчий, да? Нохчий, нохчий. Лоам енай из. Ибраш, аха. Со Москве ца веч, а ежа передай, ладувгӀа аз. Со аз лежок, вай даар долча, хьо сахьте далиш йолаш дар, амма вала хьанц дал хьан ва аьлча, вай хаттар. А хьалуш долча, жоп массанена ахар бакъ хетар сона. ХӀанз масштабная программа по спасению нации эрсий меттала аьлча, тхо вӀашагӀъелла саг вац, цхьана хьехаш яц, хьалдохкаш дац, амма бакъда хӀанз тхо укхаза дагӀаш, хӀанз вӀашагӀкхийтта, тхога Ӏодувш долаш, ну, двух словах эрсий меттала аьлча, фу хьалдоаккхаргда Ӏа тхона, кӀезига е вай долаш дола гӀулакх вай юкъе дитар духьа, кӀезига посоветовать. Кхийтта, лоацца аьлча, тахан гӀалгӀай долаш, вай дус долаш, Эггара хьалха мотт. ГӀалгӀай мотт бий, шаьра воца Ӏам беза. Тахан гӀалгӀай мехка гӀалгӀай мотт дика ховш сона масех къонах вода сона. Горчханов Бадрудин, цун книжка да «Шолжисте» яхаш. Мотт, гӀалгӀай мотт шаьра беш. Цу дувцаш дола хӀамаш, доккхий хӀамаш яхац шоана аз. Мотт бий гӀалгӀай мотт. Горчханов Бадрудин ва, хӀатоани Нокастхоев Хаваш ва, хӀатоани Матиев Ӏаббас ва, цун книжка «Аьттув» яха роман оаш дийцадий хац сона, из ва, тӀаккха Гагиев Гирихан ва, мала вац ванна сона, цу наха хӀанз бувцаш бола мотт хов царна. ЯндаьгӀан Муса ва, мотт чӀоагӀа дика хов. Уж нах, дий хьона, сога хаьттача, багӀа ца багӀийташ, хьа юкъе узаш, из мотт цар бувцаргбола моттиг езар даиман. Вай ладувгӀаргдолаш, царца вай дӀакхоачаргболаш. ХӀана аьлча, уж нах чӀоагӀа мотт дика ховш ба, гӀалгӀай мотт дика ховш. Ну, сайна дика хов аргдац аз. Уж нах ба эггара хьалха мотт беза. ХӀана аьлча, коммунисташа оалар: материя первична, сознание вторично. Из бакъ дац. Дала кхеллача бесса хила деза хӀама. Са хьалха да, са. Са хьалха да, цул тӀехьагӀа да дегӀа эшаш бола кхача. Са хьалха дале, вай гӀалгӀай мотт, ну, дин из валла цхьанне дувцаш ма дезаш дац, дин да, из дин доацар саг вац. ХӀа, ший дин. ТӀаккха бусалба дий, из ма могга чӀоагӀа хургдолаш. ШоллагӀа гӀалгӀай мотт дий, гӀалгӀай Ӏадаташ я гӀалгӀай эздел гӀулакх дий, гӀалгӀай эздел, из эздел, уж кхо хӀама вай хьа дӀачӀоагӀдоре, таханарча ден вай дулдар из да-кх. Таханарча ден. ЗӀамига лоацца хаттар да са, хӀу да, нет, а долаш. Е вай гӀалгӀай мотт, хӀанз вай дийша нах бий, цар лоатта баьб аьлча, дика, ну, болх ца бохийташ, хӀанз латташ хьалах. Цар лоатта баьб аьлча, бакъ хургдий из хьона хаьттача? ХӀанз вай дийша нах. Цу гӀулакха сайна хетар аргда аз. ГӀалгӀай мотт, гӀалгӀай къамо бутап, ший Даьлагара хьабена гӀалгӀай мотт маьждиге дӀачубаха. Тахан маьждиге мара, гӀалгӀай мохк вӀашагӀкхийтта, юкъ юкъарчул дий, общественно вӀашагӀкхийтта метте, гӀалгӀай мотт бувцаш моттиг маьждиге мара яц. Ший из Даьла мотт хилар белгало я шоана, баха-баха юха маьждиге дӀачубаха. Из дийша нах чӀоагӀа ховр гӀалгӀай мотт. ХӀанз дош лоргех дош дий, сона дагадоагӀа аз Казахстане вӀашагӀкхийтта Эки Ӏумари, ГӀайри Мухьаммади, уж дийшача моллагӀа цар дӀа-хьа йоахар. ДӀаваха, аз дӀааьлча, ай, дӀавала да, хьона дагадеха дош дар из мо. МоллагӀа, хӀанз юха, юкъе ма даьннадий из дош лорга словарь аьлар. Са хаттар безам бар дар, ер Романоваш бехача хана, Ӏаьдал бехача хана, гӀалгӀай халкъ болаш, мишта да хьо? Первый рядах болаш, Ӏаьдал дохадеш бар. Но из Ӏаьдал деха-деха, новый Ӏаьдал хьатӀаденачул тӀехьа положени мух хилар. 90-х годах советский Ӏаьдал дохача хана, ну, тоже не на вторых ролях, да? На первых ролях дар. Дукха хӀама чакхдаь, гӀалгӀай чакхдаккхара хьона, Ельцина уллув йина нах хӀаьта иштта, ну, дукха хулаш дийза, Богатырёв, Костоев, цар, хӀара шийна дӀадуза ба из юра хӀанз. Цу хана цхьан ма хиннабий уж, наверное. Нийсхо яхаш цхьа организаци юкъе волаш болх баьлга хул сона, а сога хатта безам бар дар, хьога хаьттача мала гӀалаташ дар, оаш даьхар, какие ошибки вы допустили, чтобы вот со временем, если посмотреть обратно, мала гӀалат дар шугара даьннар, в чём заключалась ошибка, почему всё так пошло нехорошо? ГӀалаташ хац сона, мишта аргда. Но со хьакъехьа сона фу мотт аьлча, из хӀана хилар аьлча. Вай Ӏадагара план оттаяьр Менгу Тимур яхар монгол хиннав. Вай Ӏадигадий вай? Цу тӀа ӀотӀаяздаь, цар дита йоазонаш, монголаш чӀоагӀа шоай историкаши, писареши чӀоагӀа болаш ма хиннабий уж. Уж цу тӀа дита йоазонаш, хӀамаш мишта хиннад аьлча, вай къам могадеш хиннадац. Аз анализ яьй, хӀанз Ӏа яхаш дола Маньчжурской долине баь тӀом, дӀа болгараш Шипке баь тӀом, цул тӀехьа 14-гӀча шера, в 14-м году, тӀамаш даьр, цул тӀехьа вай Бресте баь тӀом. ХӀара вай укх гӀазкхий байракх чӀоагӀъе аьнна, турпал хӀама хьа мел дича, хьадеча дий, цу сахьте уйла а йий, вайна керта хӀама тохаш хиннай. Я сам читал запись одного, даггара хӀанз лохаш ва со сай архиве, одного русского, укхаза фунех де, асессор яхаш цхьа хиннав-кх са укхаза лелаш хинна. Цо яздаь. Вай боабе дийца уж йоах цар дийна долаш бола нах. ХӀа. Вайна из хӀама хьадеш хиннад-кх. Со се маца кхийтар аргда аз хьона. Тхо нийсдалар, ер Галина Старовойтова яхаш цхьа деятель яр. ХӀа. Цун конференци, цо еш цхьа конференци яр, конференция называлась «Историков и политологов Москвы и Московской области». Цу Белый доме чу тхо ийс саг гӀалгӀай цу чу вахар, цар фу дувц хьажа. Цу Галина Фёдоровнага цхьан историко вопрос далар: «Нам всё это не нужны, — аьлар, — эти выкладки исторические, всё. Объясните нам, как нам быть с буйным Кавказом?» историко, гӀазкхийго хаттар даьча, цо денна жоп аз дӀадахар почти дословно. На Кавказе будет так, аьлар, как было при царях-батюшках, потом как при большевичках, и ныне при демократической Российской Республике, аьлар, мы будем поддерживать на юге Армению, на севере Осетию, даже вопреки национальным интересам остальных народов. Ший багара цхьа. Вай фуннагӀа дарах, вай фуннагӀа дарах хьаийлаш Ӏодеттарах, цу паччахьа, цу Путина, кхычар вай маьрча мотт хьекхарах, вай царна дезаш дац шо. Е дезаш дац шо. Из кхийттар, кхы Москве ваха ма хазар со. Из кхийттар со. Хургдолаш дац шо. Вай укхаза вож долча метте, вай хьарча-хьарча, вай мотт, вай истори, вай хӀама, вай аьттув болаш, вай текилгаш, хӀамаш хьаькха, вай укхаза хьадаьр баба хургдолаш дац шо. ХӀанз даггара письмош язду цхьабараш: «О, Путин Крым из даьдар, хӀанз тхона Пригородный район хьая». Лиг яц цо из, лиг яц. Наоборот, вайна дохалургва-кх из. Но ший гӀулакх талха-талха цхьа паччахьалкхе йохаш хӀама хуле, ингуши, храбрые ингуши, поднимайтесь, аьнна. Вай Ӏовдалаш цу тӀа хьаде хӀурраен Ӏочухьекха. Вай фу де деза аьлча, вай укхаза вӀашта Ӏодер. Кхера балла, кирпишка йилла, цӀа даь, кӀувс баь, коч тийга, кинашка яздаь, вӀашта хьадаьр хургда-кх вай. ВӀашта хьа ца даьр хургдац вай. Аз сайна хетар яхь, да. ХӀанз вайна ха, Мамзлавас ха хинна дика ха я, тӀаккха вай хӀанз, вай хьалхара лаьрхӀа оагӀув йистеяьннай, вай ламаз даь, цул тӀехьагӀа чу дӀадахача чай молаш дӀахо къамаьл дергда вай, вай дӀа-хьа дувхале, хьоца хьабаьхка новкъостий ма бий, царга иштта хьогӀ лаьца акхар къамаьл деш вай. Хьусен, Гилани, дош аьлча бакъахьа. Аса ахарна довза шоаш. Тахан хӀанз Ӏийсас дукха ма дийцарий, ну, сайна хетар да аз. 17 шу да яхаш да. Цу ювцаш йола моттиг Совет Федерации, Госдума. Ну, сайна реклама еш вац. Я от Владивостока. Цхьаккха, аз хье, аз сона хетар. Ни газ, ни нефть, ни золотовалютных хранилищ России, а наш интеллект, образование. Тахан чӀоагӀа говза хила деза вай. Цига ирил говза хила деза вай. ХӀана аьлча, Гилани ер ва депутат укхаза. А я в Совет Федерации, цун помощник волаш, Думе, массанахьа лелаш ва. Могар хьа а ду, Даьла ший да. Ну, тха дас фу оал, гӀалгӀай, цунга пег ма леха. Ай, хьадерти, АллахӀ да. Даьла да хьадаьд, и сразу забудет. Цудухьа аз фамилия, сразу Даьла да. Хьона юха цӀадоагӀаргда хьона. Даьла тӀайза ва, деррига гуш ва, массадар кӀанаш, дега чу Ӏеш ва. Рузкъаш дий дукха доа, цунна шоаш вожарт дугургда йоах. Дийша нах хьаяхар яхаш. Сайна хетар. Даьла къам хьа зимо, Ӏийса мо бола нах бий, лелабе хац, леладац вай. Сона хац фуд, Даьла веза, сайна хетар яхаш ва. Хьона чӀоагӀа ва. Сакъер ди, хоза хьаькъал хьаийца юкъе венна. Хоза чам бола, дехи, дукха да, хо. Ӏаьдало хьасташ веце, наха вовзаш, наха везаш, особенно молодёжь. Гуржа тӀа дӀавига, чӀоагӀа дина цар. Дукха везаш. История, история дош да. Ер вовзаргва, везаргва, ши моттиг хьалоаца кел кхы да аьнна. Да, вовзар. Даьла раьза хилва. Аз тхьовра Хьусен аьннача хьалкъе ала воаллар со, Хьусен аьннад, вай вовзацар, мах бац вай аьнна, цхьацца болча наха. Вай ма балар яхача, мах бу, веза, веза Даьла къахетамца. Шамалза аьннад яхаш да-кх из ГӀалгӀашка Ӏийсайна, вайна массанена хеза хургда из. Ши хӀама доагӀа шух, аьннад гӀалгӀаша, цаӀ дика, цаӀ во. Дика саг, шоай мега саг, къонах ма ваьккха, Ӏохоавеш гӀанд дац шун, вочун дий хьона таӀазар деш чуволаш кӀоаг бац шун, аьнна. Из ши хӀама вайга даларе. Для своего героя нету пьедестала, для мерзавца нету вас зиндана, аьннад цо. Бакъ ва. Иштта аьннад яхаш. ХӀана аьлча, деррига хьабийха хӀама цо, массадола адам, Шамалза. Хьадийха долаш гӀалгӀай бий, царна дош денна дац, дӀахо мел болча, хӀирийчоа, нохчашка, мартхе. Ну, цу юкъе хиннав хӀанз хац сона, Ӏийсайна дика ха мегац. Дийна долаш цхьаъ. Цу хана хӀанз охрана бе паччахьа. Ну, цу хана говр баьлча хӀама. Цул тӀехьагӀа укх берзо фу даьд? Ший мо да тӀа тасса, ну, сен шамма хьаволаш, тесаш хьалаьца. А ворс пӀелан цох тӀа. Из важа вукхар туф хьатуф. Сабар де, сабар де, аьннад Шамалас. Фу йоах цо, аьннад. Фу йоах маьнге, иштта аьннад тхо. Из мел дола хӀама ма де, аьннад, хӀама даьккхадий тхо, лерхӀам бе, сийле маькх ма даьккхадий. Тхона хӀана данзар Ӏа дош, аьннад, массадола къаман ма далара хьа. Цига аьннад цо из. ХӀанз Ӏа яхаш дар. Сайна хезар да аз дийцар. Тахан, Ӏийса, хьона хьавара, Даьла раьза хилва, из цу метта хьарбе, цхьа хӀама. Да, массане цхьа дукха хаттараш даьд сога, аз гӀалгӀай йоазув дий, кӀезига сай Ӏаьдалах язду аз из. ТӀаккха из хӀанз из вож яхаш, фуд малад яхаш из, но хӀанз аз кийчваь цхьа ши хӀама да, цхьа иттех минуташ цул тӀехьа шун ха хуле, из, са хӀанз из аз шуга дӀахьехадар аз шоана, дӀакхетадергдар аз шуга. ТӀаккха хӀанз ламаз дича. Ламаз дакъийта йиш яц вай. Ай, сабар делай. Кулг дац хьона из. Кулг да хьона из. Исаипович, укхаза кулг аьнна Ӏатам яздаьд. Яздаьд бокъонца. Кулг аьнна. ТӀаккха из кӀаьда хьарак, мягкий знак йолаш хилча, из Ӏа ца яздича, гӀалгӀай бераш харцахьа дешаш хилча, хӀана яздаьдацар аз из? Дера яздаьд цу министерстве мел вар лергвар. Кулг аьнна гӀалгӀай берга гӀалгӀай дош цӀена дӀаарийта язду аз из. Кхетадой оаш? Цхьа из да. Из бер хьажал, е лакхе латтача мугӀарера батташ гӀалгӀай мукъа оазаш я. Мукъа оазаш яхар гӀазкхий меттала аьлча гласные. Цхьацца йола мукъа оазаш я ер. А, хьал, ер хьалха латтар лоаца а да, а да ер. Вай к оалий, х оалий, лоаца а. Ер дӀаьха а да а, масала, вала. Ер вай белгалдац. Футтарийна белгалдац. ГӀалгӀай берашка харцахьа дешийта. Ер е да, ер и да, ер о да, ер у да, ер э да. Уж да. ДӀахо гӀалгӀай шолха мукъа оазаш я, гӀазкхаша дифтонгаш оал царех. Дифтонг яхилга два звука яхилга да. Ал, э, эй, э, э. Масала, бе гӀаж йоаллар, бе. Ер да. Эца, вай эца яздо, со вода хачи эца вода со аьнна яздо. Хачи эца вода со яздац. И, э, Ӏоязде деза ший йолча бас. И, у. Акхарех, хьажал, цаӀ и, ши и, кхоъ и, йиъ и, пхиъ и, ялх и, ворхӀ и, бархӀ и, ийс и, итт и, цхьайтт и, шийтт и, кхойтт и, 10 шолха оазаш я уж. Царех цаӀ и, ши и, кхоъ, вай цаӀ и, ши и, кхоъ и, йиъ и, пхиъ, пхиъ вай язъеш яц. Из ца язъяр бахьан долаш, бераш харцахьа Ӏодеш. Балханца англичанин дешаш болаш бола бераш гӀалгӀай кӀаьнк ва, гӀалгӀай ерг ва. Аз царга бехк баккхац. ХӀана аьлча, уж пхи урок, масала, пхи урок я дийнахьа, йиъ урока гӀазкхий меттала деш цар. ТӀаккха шоай гӀазкхий меттала долаш дола уж алапаш да гӀалгӀай меттала. Цар цунах болаш бола хоам бий, цунах болаш бола кхетам, уж гӀалгӀай урока ӀотӀабаьккхе, килг аьнна, килг аьнна вай Ӏоязду, цар килг деш. ГӀаж бе йоаллар аьлча, гӀаж бе йоаллар оал кӀаьнко. Юха из хьакердаккха. Нагахьа санна цудухьа аз тӀехьа, со венначул тӀехьа из грамматика тоаяь, из хӀама даь, из хиннадале, са книжкаш дехьа-дехьа кхы Ӏочутохаргда оаш. Укхо харцахьа яздаьдар аьнна. Ну, таханарча дийнахьа гӀалгӀай наха цӀена гӀалгӀай меттала сай йоазув Ӏодийшача бакъахьа хеташ. Аз бакъдар аьлча, ер хьахозаш Ӏоязду. Хьахозаш, аз хӀанз дӀаӀадда шуга. Хьажал, лоаца ай, дӀаьха ай. Гой ераш. Ер ала да. Шаккха а лоаца да, ала. Ер ала да. Из а аз даиман ударени оттаеш, дӀаьхара дош белгалду. Ал, вала, вала. Цхьатарра Ӏояздича, Из саг вала воал аьнна да, е саг вала воал аьнна да. Из кхетам бац. Да, деррига текст Ӏодийша, тӀаккха юха из кхета веза со цунах. Кхетий хьо? Цудухьа аз из ударени дӀаьха ударени. Е а дӀаьха а белгалдеш, ГӀимбухе бах финнаши, эстонцаши, датчанаши да. Цар шишша а оттаду из дӀаьха а долча. Масала, саби оал цар. А, ши а оттаду цар. Болгараша фу ду аьлча, е лоаца а меттел, хӀанз вай чӀоагӀа хьарак твёрдый знак вале, цар из оттаю. Масала, ябалаки оал цар, ябалаки. Лоаца да цар. ВаллахӀи, аз сайна грамматика оттаяьй. Сайна грамматика оттаяьй. Алап Дала хьакъала хӀама деза, хӀара алап Ӏодийша мара. ХӀара алап Ӏодийша тӀаккха из. Масала, гой ер. Из а да, ер да из, ер да из, и е яхар. Хьал, ер деза хӀама да. Дорогая вещь. Хьан яхк велар, некто умер. Мелхий да, мелхий да. Ер кхета кӀада да, плотная материя, кхета кӀада. Юхадаьккхар вай, хьал хӀанз, из нийсса и е Ӏояздеш. Деза хӀама, любимая вещь. Деза хӀама, ший долча бесса, и е, деза хӀама. Хьан яхк велар. Аз ца яздеш, хьан яхк валар хургда. Из вай тахан деш да, хьан яхк велаш вале, валар аьле, да, из де, да, ву вай. Ер мелхий, не мелхий, тёплый валар, а мелхий вай. Кхета дош, кхета дош, понятно. Кхетарий шо, из и е яхар фуд? Из да шо, из и е яхар. Сона цунах харцахьа хӀама хетац. Долаш хилац, из алап Ӏа хӀама яздац, из да махкаш. Ай? Яздац? Иса, е книжки цхьа кӀира хьалха ийцад аз цхьанца, окей, да. Ича дазди. Цул хьалха ва Ӏилезахо, со сай, со кхетацар дий хьона, из мотт дола хӀама бувца Ӏийсас, уж дешаш ӀотӀадетташ, алапаш ӀотӀадетташ. Кхетамаш сона аз. ТӀаккха хӀанз цу книжка тӀара, думаю, Ӏодеша да-кх аз до конца. Бокъонца хьа, вот деша волаш вола саг вий, Ӏа фу дувц ха а ховш. Из стили дукха дика я. ХӀанз масала яц, хӀанз цкъаза хӀукх, хӀанз егиш хул цхьа бераш, из мотт ца ховш. ХӀанз ший дословно Ӏодеше, вот до вот применения этих дифтонгов. Он, может, человек правильно почитает, но он не понимает, что он говорит. Да. А вот с этими дифтонгами ты чётко понимаешь, даже ты вот, конечно, неумело читаешь ты, но ты уже поняла, да, это именно это. Намного, дукха дика. Хьажал, гой шоана ер. Хьал. Килг, килг, цӀалг, корг, бонг. Бонг хила езаш, бонг. Ай, из мягкий знак хилча, Ӏа хӀана яздац из, яхаш аз да махкаш, Ӏа хӀана яздац из, атта кхетаргволаш. Зачем он должен догадываться, чёрт его побери? Из алап дий хьона, сона а, ва, зачем он должен догадываться, нужен там мягкий знак или не нужен? Цхьан хана «Огонёк» яха журнал, да, учёные сидят вокруг стола, баран лежит на столе, и у них великая думка: нужен или не нужен барану хвост? Царна, кхетий шо? Вот цу тайпара да. Хьал ер дифтонг у, о. У, о. Хьо. Нагахьа санна хьо, хьо, хӀама дӀахьо. КӀо, кӀо яхар мамалыга хьалха гӀалгӀаша оалар, кӀо баьккхаб оалар. Мамалыга. Хьашт, къарза хьашт. ХӀа, баьккха, хӀа, кӀо. КӀо баьккхаб оалар. КӀо, кӀо ма вий. ГӀо, гӀо, дӀагӀо. Кхо, кхо. Оаш бехк боаккхий, йиӀигаш йоагӀаш бехк боаккхаш даьлла шоай. Ер кхо да. Ер кхо да. Из у ца яздой, или из вуса везан кхо да ер, е кхо да ер. Аз тхо йиӀигаш дийцад. Кхетадой шо? Аз, сога йоах, гулба Ӏилманхой ба учёнаш. Ӏохайна профессораш, Ӏохайна уйла е цхьа хӀама де да яхаш. А яхар со цу хана лег ма вий. Сий валале, айса Ӏояздеш дола книжкаш даха Ӏодийшача бакъахьа хет сона ер. Оаш дийшар дешаргдац уж Ӏа. Аз леладер цхьа сай оамал йолаш хӀама дац шоана, кхетадой оаш аз? Ӏийса, цхьа хӀама хьо цу мысли тӀара валлахӀи, цу илла тӀара. Из хӀанз Ӏайха дувцаш дола хӀама цхьа иштта развёрнутый, цхьа статья Ӏа язъе чӀоагӀа дика хул. Даьла къинна, хӀанз хӀамаш, аз масалаш хьадоагӀа, хьакхувл. 30 сердало тӀа статья ма язъяьяр, да ма аьннадар. Ер дувц, 40 шу ма даьннад. Ер хӀама дувц. Дувца деза, Ӏа язде Ӏа. Ӏа дер дулларгда, цу да варзим, укх шоай хӀама дахьа да, варз санна цхьаоттахила еггиле. Дер язде. Са лазар ма дий ер. Са лазар ма дий ер. Уж ба яхаш ба, уж учёный ба яхаш бий. ДукхагӀбараш гӀалгӀай меттала Ӏодийша ховш. ГӀалгӀай меттала. Чикабава яхаш профессор вар гуржий. Укхазара ягӀа цхьа Ӏилманхо кандидатски диссертаци ергья аз аьнна, дӀачуяьнна Академия наук. А цига уж бахаш, уж бертий мий, Ӏилман бертий. Ай? Маститый. Маститый, а фу дувц? Яхаш мий. Ихние учебники изучаются во всех учебных заведениях мира. Ши книжка дий из гуржаша перевод яь? Да. Армянаш кхоъ. Да. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха Ӏохайна трибуна тӀа тӀаэтта, родной язык ингушский, я йоалаш хиннай ер. НиӀ хьаеллай. Воккха сагилг хьачуваьнна гӀийла, чӀарх, чӀарх. Гуржий хьалгӀайтта. Саг йистхилац. ТӀаккха дӀабарзанди бича Ӏохайша гуржий. Шортига дӀадаваха. ЦӀенача гӀалгӀай метта. Е, куда же он? Фуд хьайр, я? Дера иштта диссертаци еш йоаллар со, я. Цун каьхаташ иштта ца ший хьац. Да, бакъ кхар Даьла, аьлар йоах. ЦӀенача гӀалгӀай метта. ГӀалгӀай меттала язъяь диссертаци, гӀалгӀай меттала язъе мегаргдий хьа? Из аьнна, дика да хьа, хьай болх ираз долаш хилда хьа. Шортига воккха саг да, это был Арнольд Чикабава. Доктор наук. Я говорю, его учебниками пользуется весь мир, где изучают языковую науку. ТӀаккха арабаьнна хьалгӀатта: «Что она тебе сказала?» — аьнна. Иштта аьннад цунга аьлча, она, дурочка, взяла, прямым текстом перевела. «Не годится твоя диссертация», — аьнна, гӀайттад гуржий. Цо магадаь дийцай. ГӀалгӀай меттала еза хӀама, гӀалгӀай меттала. Дера, вай мотт, Ӏалилай ма хоза мотт шоана ховре. Я Рабби, Везан Даьла, йоах, ма цецвоал со, ма кӀоарга мотт ба-кх, Везан Даьла, йоах. Шоана дийца хургда аз. Со лаьцача метте тхона фу дар аьлча, тхо оводаш оалар тхох. Шоана хезадий хац, Войнича яздаь овод яха цхьа книжка да. В общем, Ӏаьдала духьал йовсараш ераш яхаш да-кх. Оводе оалар тхох. Тхо лийца а лийца, эггара 300 саг вар Советском Союзе, кхетаве йиш яц аьнна, 300 саг къаьстта цхьа лагере чувеллар тхо тоӀаве. Ну, цу тхона тӀа оттадаьр доккха хӀама дар, бакъдар аьлча. Ну, тӀаккха каьхат, цхьа каьхат кӀалдитад тхона, кхоалагӀа хӀама кӀалдитад. Тхо йоазонца хьалха болх бу. Кхыметтел дӀа гӀаьле хьовзаш йола папиросни каьхаташ дий, уж хиннад. Газеты завернутые яхаш. ТӀаккха посылка йир цхьан украинцага, Трофим яхаш вар, 5 кила. Посылка йир дизза общий тетрадаш. Общий тетрадаш и ручкаш. Бейт ма. Цига иштта сури-сури да, хьагулбар баьда. ТӀаккха, Ӏийса, шо цу хана, цу ши цхьан дохкараш, йоазонхой тӀа из белгалдеш. Йоазонхой, учёные, там, политологи, писатели, учёные разные. Эггара чӀоагӀа из каьхат дешаш вар. Цвет советской науки, интеллигенции цу чу ял. ТӀаккха кхы дахаш да тхо, юкъе Ӏайилла, братья, аьлар Трофим. Эту посылку, аьлар, я решил на конкурс. Тот, кто докажет, аьлар, превосходство своего языка над другими языками мира, тот получит полностью эту посылку. ТӀаккха, что хотите, аьлар, поэмы пишите, статьи пишите, шо хьашт дар. Ламборджини я машина. Ну, тетрадаш бӀаргагӀерчий, сарламаш дохьа цун, чтоб ты пропал, яхаш. ТӀаккха тхо язде хӀама дац тхога. ТӀаккха со пхьар вар, са мача укхаза кхоачаш бар мо Ӏарча. ТӀаккха даггара аз, Ӏаьла даггара цхьа поэма язъеш воаллар Хетта яхаш. Кхы вараш даггара болх беш ба-кх, шоайга вӀашагӀйолаш, украинцаш иллеш вӀашагӀдоахаш, операш язъеш, доккха хӀама да цу чу леладер нах. Иштта яьшка хьаяккха гӀерташ. Посылкаш яьшка. Со лелаш ва из, яьхад, фу де дала аз. ЧӀоагӀа яхача болх ба-кх ер, аьлар. Цу аьшкашта юкъе пхьар ма варий со, еррига Ӏокхийса аьшкаш ядар, цу тӀа гӀолла бушлат Ӏоилла, сай мажагӀа кулг хьакха, Ӏовжа тхьара вахча, ларге дош хезар сога: къамаьл, къамаьл, къамаьл. Хьакхийтта со: къамаьл, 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 къамаьл. ХӀе, аьнна, со дӀатӀахьара воде, къамаьл яха дош да со ларге ховш. ТӀаккха аз гон етташ йола моттиг, цӀи йоаккхаш йола моттиг, кхуврч оал цох. Цу кхуврча тӀа лакхе иштта вытяжной шкаф йоалаш. Цу шкафа тӀа йишин пӀелгал сома кӀурц уллар, Ӏаьржа кӀурц, сажа. Цу кӀуржа тӀа къамаьл аьнна Ӏояздар аз пӀелгаца. ГӀалгӀай меттала. Ӏояздаь юха Ӏовижа. Уже, ю, везан Даьла, я. Къа-мял. Цхьан оагӀорахьа къа да, воккха оагӀорахьа мял. Я Рабби, везан Даьла, Ӏа тхона беннар гӀалгӀай мотт. Е баге Ӏа хьайоалаеча. Къа хьалха да шоана, хӀана тхой шоана? Ялахь сиха ма лелахь яхьа из. Ер йоалае. Къа хьалха да, мял тӀехьа. Е Ӏа хьайоалаеча, е къа ба Ӏа, е мял ба. А, сайга тӀа саргӀаш ян. Сайга тӀа саргӀалаш. Хьаийцача аз цхьа ящик, картонный ящик юхаяь, цу тӀа кӀорца Ӏояздаьд аз къа плюс мял аьнна, вӀашагӀйилла, бетта сай дехьо фатарекаш дӀалийвар со. ТӀаккха гулденнад тхо. ДагадоагӀа сентябрь бутт бар, хоза хьежа, кӀиран дийнахьа баьда Ӏохайшача, баь хьагулъяь посылка Ӏайра Ӏооттаяр. Давайте, браты, аьлар, украинец вар. Украинцаш иллеш, хӀамаш ваш чӀоагӀа музыкальный къам да из, украинский дар. По-моему, после итальянского, испанского языка украинский и казахи, вот эти четыре народа в мире считают самыми музыкальными. Мелодичные. Ха, мелодичные. Цар уж иллеш лекхаш, гӀалгӀай нах белгалбур цар. ТӀаккха поэмаш, трактаташ, философски трактаташ, укх дунен тӀа мел дар, наши русские, фуннагӀа дар, наука, из хӀамаш. Из де, Ӏаьла ший поэма йийшар, Хетта яхаш. 4000 шу хьалха дийнна дӀа вай къам хинналга из хьагучадоаккхаш яр поэма. ТӀаккха ихира: «А ты шо, брат?» — аьлар. ДӀаийца сай картон хьайда, юкъе баьда Ӏодиллар аз. Иштта хьагӀитта Ӏотхьежа, къамаьл да йоах. Ну и что? Цул тӀехьа Ӏотхьежа, Ӏаьлас аьлар: «Ай, Даьла вий хьо, Дала». Къонах аьлар аз, хьай тетрадь дог доахаш вале, сардамаш ба нах. Кхийтар аз. Цул тӀехьа, цул тӀехьа дӀааьлар аз. По-грузински лапараки, аьлар аз. По фуннагӀа деча лекции, къаман мел да, по-тюркски хабар. Все народы мира обозначают слово «разговор», смысловая его нагрузка в том, что передача информации от языка к уху собеседника обозначает физическую сторону звука. Ингушский народ, аьлар аз, к этому вопросу относится по-другому. Къа. Вот это слово обозначает грех, вот это слово обозначает добро. И грех стоит впереди, потому что, чтобы человек был осторожен с языком, не торопился открывать язык. Грех, добро. Наше слово, аьлар аз, калькировать наше слово разговор — это грех, добро, грех, добро. Хьалур гӀатта, не может того быть. Али, аьлар, он это придумал. Нет, аьлар, он это натянул, аьлар. Точно как есть, аьлар аз. Господи, аьлар, а какие у вас другие слова, аьлар? Все другие слова. У нас язык, аьлар аз, эзотерический, запредельный, божественный язык. Язык пророка Ноя. Поэтому, аьлар аз, у нас божественные слова. Когда Ной, я говорю, вышел из корабля, сел на берегу, зажёг костёр, он там сидел, аьлар аз, многие сотни лет. Там на берегу сидел. И его потомки, потомки уже племя спрашивало, что случилось с теми людьми, которых Господь погубил? Он говорил, они не вставали, когда вот заходил старший. Они были жестоки. Они были, вот. И он проповедовал ровно то, чего не имели те, которые были погублены на дне океана. Вот он говорил этим языком, аьлар аз, своему племени. А сегодня, я говорю, вот два представителя у вас, вот этот сидит, я говорю, один меня проклинает, я говорю, раз сейчас сидит. Посыл хьаялар со, хьаялар со. Аш кхайде хьаэца къонах, аьлар аз, цаӀ. Ӏа тхона соган баьккха бецар шиъ. Хьаийца, цул тӀехьа хьаийца, дӀадийхар аз масала. Сайна цхьа тетрадь вайна цӀагӀа тахан долаш да хӀаста. Ага. ДӀадийхар аз, яхий? ДӀадийхар. Мел камаьрша ва. Ага. Мел Ӏомадаь деза. Ага, дӀадийхар, Ӏалик харжийтар аз. Мел шедар. Уж цхьа сом тетрадь дар, харжийтар аз, цига дӀадийхар аз. Иштта да, уйла йича хӀанз хьал дуне, Ӏарбаша йоах, шоаш кхеллад из доах, бакъ дац из. Дуне яхар фу яхар да долаш дар, сущий, мир сущий. Философское определение того, что мы видим. Дуне. Из цун парна дош хиннад гӀалгӀай буни яхаш, природа. Буни, то, что рождает. Хьадеш дар, дуне кхоллаш дар. ХӀа, буни, дуне, дукха хӀамаш дар. Вот укх наха шу кхийттабалар дика хет сона. А то, ва Ӏийса, из е хӀана гой, укх Жеребилова Татьяна Васильевна яхаш цхьа Ӏилманхо я, доктор наук. Хетаргахьа, укх Россе, укхул кӀоарга метта Ӏилманхоша тахан йиъ аьлча бакъ дац. Вай университете балха яр, гӀалгӀачунга дера йолаш, Шолжа-ГӀалий тӀа укхул хозагӀа ши пара вацар цхьан хана. Дала тӀехьа хоза саг из яр, что лакха дий хьона цӀена гӀалгӀай сифат долаш къонах из Алсбик вар. ТӀаккха цу хана сона бовзар уж, цу царна. Укхо яздаь и ши книжка да, сона, сога кхаьча, ер аз ийцад, вож сона цо ше хьадайтадар. Словарь лингвистических терминов яхаш доккха словарь да шоана. Ӏийнаш бос болаш, фиолетовый бос болаш. Из эцалаш, ер эцалаш, термины и понятия лексики общего языка, чӀоагӀа дукха хӀама Ӏомадергда оаш укх тӀа. Аз укх тӀара цхьа хӀама дешаргда шоана. Просто цхьа хӀама дий, цхьа определение. Шу кхетар дог дохаш. Языковой нигилизм. Определение. Отрицательное отношение к тому или иному национальному языку, его недооценки, попытка нивелировать языковую, этническую, культурную специфику народа. Вайх яздаьд ер. Ай? Ер да. Языковой конформизм. Отказ от родного языка. ГӀалгӀай. Отказ от родного языка или пренебрежительное отношение к нему. Вай велх безам боттар хьадис. Под влиянием мнения, что родной язык занимает в социуме непрестижную позицию. Неприлично. Между ними я. Непрестижно. Али, Везан Даьла, аз, со вилха вер Ӏадеш. Ма бакъ. Ер мозгур вийлха ма вийлхав со. Ер хӀанз сайх ер Ӏодеш. Так, цхьаькха языковая агрессия. Хьал, вайна мотт тӀом бов, бов, бу яхаш. А, из дӀа тӀехьара биса тӀом ма бац, из йихила йиса дӀагӀур ма бац, кертера бола тӀом ба укхунца бер. Языковая агрессия и лингвистическая агрессия, языковое вторжение. Явление интенсивного влияния одного более функционального активного языка на менее активный в условиях языковых контактов. Вай дий дувцар? Вайна тӀалаттар дий? Да. Е шоай вӀаштӀехьа эцалаш, ийца-ийца, деша-деша дагара уйла елаш. Вай дукха уйла елаш нах да шо. Бейтман яха. Боккъала бехк баккхалаш со. Ӏийса, шу дош мал деза. Да, эстонец вий, хьона письмо яздаьча хана цо аьннар. Белаг ба ер. Ай, белаг бац, чӀоагӀа бер да, чӀоагӀа масал да из. Хьалела, сона чӀоагӀа масал хиннад тхо. ЧӀоагӀа хӀама да. ЦӀагӀара тхо балхара чудаьхкача, тхога хьадоахаш дола письмош дий, уж письмош метта Ӏодохкар. Клайен саги профессор йолаш. Метта тӀа тхо хӀара менге тӀа ӀотӀаьлга карточка доаллар. Кацой Иса Аюпович, статья 70, 72-я такая-то, негодяй, хӀунех, баьннех. Укхаза уместно хӀама да из. Ага. ТӀаккха со балхара чувера. Сайна балхара чувена, ши ярус йолаш менгеш да из, шоллагӀча ярус ултара лохе боккхий нах бадар. Со цу хана кадай вар дикка. Лакхе хьатӀаваьнна, сайца ӀотӀахьежача, письмо уллар даь-веший йоӀагара хьадена. ГӀадбаха мехкара хьадена письмо, сайна письмо хьадийца, волавалар со. Во первых строках моего письма разрешите передать большой салам вашему, фунех де, мунех де, наша телёнка, корова отелилась, имеет коров, фунех де, мунех де, далик халай, во-вторых, во-третьих, во-четвёртых, яхаш. ГӀадбаха дийша. Сона юхе спаренный менгеш ба, юхе эстонец вагӀар. Да, из индусский, из бомж, из мо вагӀар, иштта тӀехьа кхаччалца варза, иштта вагӀар, уйла еш вагӀар. Къамаьл кӀезига ма дой цу эстонцаша. Мой друг получил письмо, аьлар. Получил, аьлар. У моего друга в России друзья, аьлар. Нет, аьлар, это письмо от моей двоюродной сестры. Да. Тогда мой родной, мой друг, народ моего друга потерял свой родной язык, аьлар. Нет, аьлар. Да, оал цо. Тогда у народа моего друга нет свой буква. Есть, аьлар цо. Да? Так, вега, вега. Тогда я не уважаю мой друг, аьлар цо. Из фу яхар дар? Саг вац хьо яхар дар. Саг вац хьа гаргара наха, шо хьа къаман нах дац яхар дар. Шоай мотт бувцаш письмо. Эггара гаргагӀа дар письмо яздеш, шоай меттала ца яздеш, наьха меттала яздаь нах дац шо яхар дар. Цох лата-лата цун къамаьл Ӏовра безам этта. Ну, бакъ ма фу де да. Кхы соца йистхиннад дешара цхьан деш. Тхох нах ца лоацаш гӀалгӀаех. А гӀалгӀачо цу хана фу оал? Ингуши чище всех говорят на русском языке. Дизаш сога цхьан латышо фу аьлар хой шоана? Да, аьлар. Раб всегда хорошо знает язык своего господина. Хаттар дий вай сай? После таких слов, да. Да, да, да. На такой оптимистичной ноте. Диктант, диктант. Диктант, да, да. А что значит, я вам Чапин, вот, ер, да, да, ер чӀоагӀа духхьал дукха со, ер бахьане вена. Ай, хӀана язъю аз бехк? Ай, из е хӀана язду? Ай, да, махцан дела. Веза ала вал со, веза ала безам бац. Аз хьона цкъа дийцар из, Ӏийса, хьо йолча вена вагӀаш. Тха даь-йиша цо оалаш аьнна сайна. А йоазув мотт ховш яцар из. Йоккха саг яр, тха даьла, 40 шу йоккха хьалха цо. Язъяь, Ӏодешал фуд из оалар. Оаха цу тӀа латтача тайпара Ӏодеший, пӀелг бац хьона из, тӀелг ба из оалар. Боккхийча наха тахан из тӀелг оал. ТӀаккха из мехкаца нах да цо дукха дувц. ТӀаккха Ай, иштта чӀоагӀа чам чубир Ӏодешал аьнна. Дийшача из дича, тӀаккха бувцаш бола мотт, цу тӀа латтача тайпара Ӏодешал аьнна. Цу тӀа Ӏояздаьр дувцаре цаӀ мичад, вӀаштӀехьа кӀаьнк аьнна. Язбер цаӀ, багара дӀабувцаре вай шиъ хуле, вай мотт дувцар. Йоазув мотт ховш яц хьона. ТӀаккха, ну, из мудрость да из. Тахан сона сайна иштта хет из. Вай багена, вай дӀаоалар, вай Ӏо ца яздой, тахан Ӏодешача хана бераш харцахьа Ӏодеш из чӀоагӀа. ТӀаккха, тхо Ӏийсас вайна дийца беза, деза, деза, беза, уж хӀамаш. Из де деза тахан, Ӏийсас хьа мел дийца долаш дола хӀама вай дӀа а лаьца, вӀашта цох кхета а даь, иштта хьадергда-кх вай аьнна доацаш кхета а даь, бокъонца дар хьогӀ цо яхар иштта, е дацар хьогӀ. Фу бахьан долаш йоахар хьогӀ цо из? Цо яздаь долаш из къаман турпал, цу дахка дола хӀамаш, таханарча вахаре вай уйла ечул тӀехьагӀа, цу хана хиннар, тахан хиннар, тахан иштта дий хьона, из мо хӀама аьнна вай хӀаравар уйла е декхарийла ва аьнна хет сона, уйла е еза вай, из вӀашта дий хьона чакхдаккха деза, тӀаккха Ӏийсас ший вахаре, ший лелабаь никъ бувцаш, дукха цхьацца кӀалдиса хӀамаш, данца дисараш, ер ядаларе иштта хинна хургдар аьнна, из а ма дийцарий вайна тӀаккха, вай цох уйла а яь, вӀашта мах бе безаш хӀама да аьнна хет сона хӀаравар. Хьа мел венчун Даьла раьза хилва, вай цига дӀачудахале, Ӏийса, Аьсете цхьа хаттар да, цу Аьсете тхьовра денз я аз жоп дала деза да цунна. Цул тӀехьагӀа Ӏа цунна жоп далаш цига дӀачугӀоргда вай. Со сай Пятигорский лингвистический университете деша ягӀай, как бы лингвист немножко. И сона хет, из методики, хӀанз вай преподаватель методика совершенно йоацар бахьанца, проблемаш из бахьанца хет сона. Хьона фу хет цох, Ӏа фу аргдар цох? ХӀанз Ӏа яхаш йола методический кӀоаргал дий, глубину методического исследования. Да, над этим не только никто не думает, мы настолько далеки от этого. И я, когда был учителем, я разработал для себя, собственно, психологию методики преподавания предметов. ХӀана аьлча, я считаю так. Просто методика, механическая методика недостаточна для преподавания той или иной науки в том или ином регионе. Вай сиха къам да. У нас, соответственно, методика должна обладать определённой психологической нагрузкой. Да. Из аз лекци Ӏайийшача, меня засмеяли. Но я сам, меня однажды педсовет обвинил, мой педсовет обвинил в том, что почему у тебя все хулиганы ходят в отличниках. Я встал и я сказал, я вам когда-то лекцию читал о психологии методики. Вы не поняли меня. Хулиганы — это люди избыточной энергией. Их надо нагрузить работой. Ну, дага ма доагӀий, что делать? Со хьачуваларе, хьачумаьнге, хьога оалар аз, пиши сочинени Ӏояздергда, фуннагӀа де тема я хьона. И никаких разговоров. Ӏа из язъергья, Ӏа фуннагӀа де, ты басню пиши, а ты стих пиши. Остальные работают. Почему? Серая масса пусть работает, а эти ший мецал дан Дала хьакъала нах бий, которые надо двигать. Если я буду наравне со всеми вести этот урок, эти двух я оттягиваю назад. То есть с высоты их таланта я их к бездарности опять сталкиваю. А я их, цкъа хьачубаьхкар со, хьачувеча, сона цхьа оакхал яздаьдар, Ӏаьдала духьал лелаш ва, сигала саг ва аьнна. Мне приехала комиссия Российской Федерации. Со дӀачуваьлча, из йита зал баккха. 12 саг вахташ ва. Ах, ну, цхьа подлянка йолга ховш. Се хьачувалаш, се маршо хаьтта, се бисмал даьккха, бисмал ца доаккхаш цхьа урок яьннзар аз. Дена, я говорю, все основная пишет сочинение. Если б сюда сейчас вошёл, если к нам сейчас сюда вошёл бы, яхаш аз, Шекспир. Вот тема вам, пишите. Дена, так, тхо дӀадоладенна, а отдельно цхьаболчарна, геттара цхьа йоазон хала бараш бий, царна кӀезига атта долаш бу-кх болх бар, из дӀаболабенна, дӀаболабалча, тӀаккха дӀа тӀашка бараш, ТӀаккха йиӀиго каьхаташ дӀадекъаш да, стандартаца каьхаташ леладора аз цу буш сацде. Каьхаташ дӀадекъаш. ТӀаккха хьаийрза йиӀиг, йоах, Исаипович, а вот этим сидящим что? Я говорю, бездельничать здесь никто не будет. Или они выйдут отсюда, или будут работать. Раздай им бумаги. Ах, да, ну, ах, шапуш. Цул тӀехьа тӀаккха багӀаш ба шоай бахьан хьецаш. Да. А ераш чуенна яздеш бохк, ший вар. Ший вар, я знаю, ислам вар цун болх балге цун, ага. Цу ислам волчо вукхарна нийса оценка оттаю аз, сайна бала дӀаболх хьаазде. Этим никто сейчас не интересуется. Сейчас учителя 45 минута чакхъяларе, цун доагӀаш дола алапи хьанийсаре. Наггахь ва или еш болх беш. А гӀалгӀай мотт, да, дополнительные занятеш хӀамаш е яхаш, кхестабу гӀалгӀай мотт урокех. Да. Графика испорченная, унифицировать никто не желает. Наши учёные от этого отреклись, несколько раз педсовет гулъеш, вай мел бола хьехархой бий, гӀалгӀай мотт мел гулбеш, Ӏодийхавар со. Иштта фу деш бахьан дар, хеда, мы составили определённую записку, отправили его Министерству просвещения, отправили президенту. Никому это не нужно. Дала хьакхала, цунах вай из дар хӀама хургдац, духхьал вож доллалуш метте дий, да, вай хӀама хьа ца дой. ГӀалгӀай хӀама даим иштта хургда. Бехк ма баккхалахь. Хаттара жоп хиларе, Даьла раьза хилва, Ӏийса, хьавара барт хилва. Хьай, дий хьона, хьайна ма хов, хьайна гӀалгӀай йоазув из хӀама хьа Ӏомаде ца хой, дий хьона, хьай. Ӏомаде, кхы хӀама хургдолаш дац хьона. Хьай хье йоцча метте курч хьабе, создай очаг родного языка вокруг себя. ХӀа, из фу мишта хургдар, е Ӏомаде. Аз са хӀама дувцаш бехк ма баккхалаш. Из йиӀиг мо са хьехархой, аз хьийха йиӀиг яр. НаӀарга еннай со, Исаипович, цхьа чӀоагӀа мероприяти йоал са берашца. Хьо воагӀаргварий цига? Дера воагӀаргва, Ӏа хоза мероприяти, сакъердадар аз сайна берашца, аьнна. Ваха, хала такси лаьца, ваха, сайна яхьаш дӀахайна со. Хьачудаьлар бераш. Ва везан Даьла, яхаш. Даьла малейкаш нахуш. КӀаьнкаш, хоза дий хьона кӀай кочаргаш а, Ӏаьржа кӀоанзаргаш а, уж дий, безрукавки. Ӏаьржа хачиргаш а, батига егаш, кӀорнасаш мо, уж бантикаш долаш, хьаэтташ. Хьатоссавала уж хьехаде безам боацаш, уж хьеста безам боацаш, сов хоза долаш. ДӀайолаелар: «В лесу родилась ёлочка». ДӀайолаелар, кхы гӀалгӀай дош ца оалийташ, дӀачакхъяьлар ши сахьат. Чура говраш хьахьайнай сона. ЗӀий чуяьннай сона, ёржа бурутали меня, чура хьакхаьчар сона. Хала наьха ишколе ва со, наьха хала сатеха, йихира, из ура. Елена хьатӀаена, ну как, Исаев? Дала е хьо, Дала. Дала е хьо, Дала хӀалак. Аьлар аз, из Даьла малейкаш, аьлар аз, шун нийсса, шун сахьтай, ах сахьтай, жӀалех Ӏеха дакъа. Цхьа дош дий хьона гӀалгӀай меттала ца оалийташ. Е езар хьо. Хье дийна йолаш, аьлар аз, Кадзой Ӏийсас хьийхад ма аллахь-кха. Аз хьийхадац хьона. Из аьнна, араваьнна. 4 километр гӀаш вахар со, эгӀазваха. ТӀаккха цхьа машина, со, вот и гаьна воде хьо, йоах со. Дера тӀаюрта вода со, аьлар. Вале со цигахь дӀавода Наьсаре, аз Ӏоваха. Де цӀагӀа Ӏоваьккхар са замаш саг ва, сайна Ӏарг. В лесу родилась ёлочка, йоах. И мишка топ, вон бераш топ, вон. Ай.